Diex Ziouv duqv Ziouv dorh yie caux Ziouv yiem. Yie nyei Ziouv Yesu za'gengh longx haic. Laengz sieqv jienv gan yie taux baamh gen. Weic yie nyei zuiz caux meih nyei zuiz-ningc, cingx zuqc daic yiem jienv wuov ziepc nzaangc jaax. Yie laengz zingh Ziouv en Tin-Hungh nyei dorn. Yie njoux yie, bun yie benx maaih naamh nyouz. Mbuo ziouc oix zuqc ziangh oix ninh nyei za'eix, ziouc haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie corc zuqc jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, weic njoux yie zuangx sienx ninh nyei mienh. Yie hnamv jienv yie yaac benx ninh nyei mienh. Duqv Ziouv dorh yie mingh taux wuov tin-dorngh. Yie laengz zingh Ziouv en Tin-Hungh nyei dorn. Yie njoux yie, bun yie benx maaih naamh nyouz. Mbuo ziouc oix zuqc ziangh oix ninh nyei za'eix, ziouc haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie corc zuqc jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, weic njoux yie zuangx sienx ninh nyei mienh. Yie hnamv jienv yie yaac benx ninh nyei mienh. Duqv Ziouv dorh yie mingh taux wuov tin-dorngh. Njoux Ziouv Yesu, doz benx baamh mienh, dongh caux doz corc caux Zaangc Diex yiem jienv, doz zeiv nyungc-nyungc yaac zeiv cuonx maanc muonc, doz zoux ziangh maengc yietc cuangx nyei gorn-nyuonh. Yesu Giduc, Yesu ninh aengx nzuonx daaih, daaih mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jouh aengx njiec daaih. Zipv zien nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. Ziouv zoux yungz dorn tengx baamh mienh teix zuiz. Ninh zungv mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueih jienv cangv mienh nyei biauv maengx bung. Njoux Ziouv Yesu ninh aengx nzuonx daaih. Daaih mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jouh aengx njiec daaih. Zipv sienx nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. Tov zuqc yie mienh muoz yietc zungv haih longc hnyouv haic, duqv nzuonx daaih buangh doic, yaac duqv nzuonx daaih buangh aqv laai. Laai yiem longx nyei fai? Longx nyei oc, ga'kaeqv. Maaih mbuo i dauh naaiv ndoqc ndoqc nyei lorqc, daaih i muonz. Hneiv aengx duqv buangh oc, ga'kaeqv. Yie naaiv siang-lorh mv baac mv deix i ziex hnoi corc njuov nyei oc, laai lungh mv duqv mbiungc. Hiuv duqv mienh muoz yietc zungv njuov fai, namx deix fai. Yie duqv jiex mungv naanh hnangv nor. Jorm gormx fungc aqv. Mbiungc yaac mv duih. Ih hnyangx naaiv gengh haiz mienh gorngv naaiv gengh gauh jorm jiex wuov, bun hnyangx wuov, i ziex hnyangx wuov, za'gengh haiz jorm. Ninh mbuo heuc El Niño nor fai heuc hnyouv nor? Mbuo duqv heuc El Niño, mbuo heuc ga'naaiv yo yo, mbuo hiuv lorqc. Baac hiuv duqv norm deix wuov nziaauc jorm, nziaauc jorm jiex, nziaauc jorm bieqc, za'gengh haiz jorm kouv nyei. Naaiv gaax mbuo longc norm ziangh hoc orqc, a'hneiv nyei aengx zipv mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, bieqc naaiv daaih buangh doic oc, buangh doic yiem ih muonz mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv 5 hlaax 28, 2023, yiem leiz-baaix hnoi muonz geh zien nor hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv mv baac fin-saeng mv gaengh duqv daaih nor maaih mbuo i dauh, i dauh daaih buangh mienh muoz yiem naaiv. Nor a'hneiv oc, a'hneiv aengx zipv mienh muoz bieqc daaih buangh doic yiem naaiv weic ih muonz mbuo hnangv nor hoc dauh gorngv buangh doic da'nyeic nzunc. Buangh doic da'nyeic nzunc, nziex nqa'haav laai nzunc, ga'deix hietv gorngv hietv nqa'haav laai nzunc fai lorz da'nyeic nzunc, nziex maaih da'faam fai nyei nor maah. Mv baac dih norm leiz-baaix ndau wuov fin-saeng daaih nor, mbuo zuqc maaih fin-saeng daaih jienv fin-saeng nyei naaiv lorqc. Mv baac mbuo zuqc fin-saeng maiv daaih, mv baac mbuo i dauh haiz jangx zuqc mienh muoz camv nyei nor, mbuo ziouc daaih mv haih guangc doic oc. Liuz nor jangx nzuonx daaih buangh doic nyei oc. Se gorngv nzuonx daaih buangh doic yaac ndoqc nyei oc. Yie haiz a'gux gorngv aqv, a'gux ndau wuov, yiem da'gux ninh gorngv, se gorngv mbuo mv daaih nor haih ndoqc deix nyei oc nor. Hiuv duqv mienh muoz waac hiuv duqv dieh dauh ndoqc fai mv ndoqc fai oc, jangx taux yie mbuo fai mv jangx. Fai la'guaih koi daaih mangc aqv laai fai nor, gengh hiuv oc. Nor mienh muoz a'hneiv oc, a'hneiv zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv liuz aeqv, jiu tong lengc jeiv nyei ih muonz ga'kaeqv mbuo da'yietv mbuo maaih qangx jiu tong caux mienh muoz, maaih qangx daux gaux weic deix mangc gaax haaix dauh qiemx zuqc maaih hnyouv daux gaux weic mbuo yaac daux gaux weic. Liuz aengx lengc jeiv nyei maaih mienh muoz oix zoux zingh ginx zoux jienv nor fai? Zeiz nyei, haiz daaih maaih dauh ndau waac, maaih dauh muoc lorqc yiem ndau waac, Janx Zei Deic-Bung, mv hiuv duqv ninh heuc mv heuc, ninh muangx mv muangx haiz haiz oc. Ih zanc naaiv yie mbuox jienv ninh gorngv, ndau waac hietc norm ziangh hoc oc, hietc norm ziangh hoc, leiz-baaix muonz naaiv nor, bieqc daaih. Dunx ziangx nyei oc. Dunx ziangx nyei, dunx ziangx nyei, mv baac se aav dangh naaiv hnamv daaih ninh bieqc mv bei lorqc. Liuz naaiv maaih dauh ndau waac, maaih dauh youz mv bei gormx, mv bei dauh fih ndongc, hnyangx-jeiv lamh fih ndongc nyei, mv bei oc, ninh gauh lunx deix. Mv baac ninh yiem ndau waac, yiem California nor, yiem California ninh gorngv ninh mv baac oix bieqc daaih zoux deix zingh ginx nor. Muangx haiz nor gunv bieqc oc. Mv duqv meih heuc ndau waac, yie buatc hnangv gorngv meih Facebook heuc Cengx Zoih nor fai? Gunv bieqc, dangh taux ziangh hoc yie mbuox maanc bieqc ih zanc nor, gorngv maaih aav laai ninh oix mbenc deix Ging-Sou fai. Laaix mv baac buangh mienh ndaangc maah, maaih camv daaih fiev daaih oc. Mv dauh duqv gorqv-kaeqv duqv caux jiu tong fai ninh gorngv พิมพ์ การัน โชคชัย เดชา gorngv, You told me when I come by. Avocado laaix. Avocado niaa, avocado niaa. Ninh gorngv ninh gorngv ndau waac ninh bieqc daaih hnangv nor, ei taux ninh gorngv avocado nyei ndau youh nor lorqc. Ndau waac se gorngv yie mbuo doqc liuz mv maaih bieqc hnyouv nor, mborqv jiex Taiv nzaangc fai mborqv die nzengc nzaangc oc. Yie haih doqc liuz mv nangc bieqc hnyouv. Weic zuqc meih gorngv taux avocado oc, avocado nyei youh, mv nangc bieqc hnyouv taux norm dorngx oc. Laaix maaih dauh ndau waac Jangx Fin-Saeng mbuo nyei oc, ninh gorngv dauh naaiv bungx Waanc Dien oc, yiem Janx-Zei mienh muoz. Aengx daaih jiex bun wuov ninh gorngv daaih loh, ninh gorngv daaih loh, zorqv yie, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ninh gorngv duqv zeiz nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, jiex bun wuov naaic, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Aengx zanc dauh Wuonh ndau waac Dangc Wuonh Fuqv, Dangc Wuonh Fuqv ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo i dauh nor. Ceix laengz zingh oc. Cingx jaa yie buatc ninh mborqv jiex ndaangc daaih lorqc, mv gaengh duqv doqc ih zanc ninh aengx mborqv daaih. Ceix laengz zingh oc, dauh Dangc Wuonh Fuqv daaih yiem Janx-Zei deic-bung yaac bei. Nor ga'kaeqv ih muonz mbuo maaih ziangh hoc camv nyei jiu tong caux mienh muoz hnangv nor nor, oix bun meih mbuo duqv maaih qangx jiu tong caux deix yie mbuo. Hnangv nor nor gunv oc, fiev deix nzaangc, fiev deix nzaangc daaih, mborqv deix nzaangc daaih, jiu tong deix daaih mbuox yie mbuo, meih mbuo yiem mbuo nyei guoqv oc, yiem Taiv Guoqv, Taiv deic fai Laauh deic fai yiem Janx-Zei Guoqv fai Meiv Guoqv fai yiem Canada, Faa^lang^setv fai yiem haaix norm dorngx zoux gong lorz nyanc lorz hopv fai zoux deix haaix nyungc gong-bou, jorm namx fai oc, nyanc hnaangx caux nyungc lai fai yaac mborqv deix daaih mbuox yietc duqv nyei oc. Meih nyanc caux nyungc lai laaih? Nyanc lai nungx gaengh gorngv taux lorqc, gorngv taux zoux gong ndaangc maah. Ndau wuov, dangh mangc gorngv nyanc hiuv ga'naaiv maah. Ndau wuov mbuox daaih mienh muoz laah, ndau haaix dauh oix mbenc jienv ih muonz nziex haih benx nqa'haav laai muonz benx nziex mv haih duqv koi hnangv naaiv nor. Se gorngv ih muonz mbuo gunv binc dangh oc, dangh yie mbuo maaih ziangh hoc koi, yie mbuo koi ndau wuov ziangh hoc nor bun meih mbuo haaix dauh yaac zeiz tov heuc daaih oc, heuc daaih bieqc daaih zoux deix zingh ginx fai gorngv mbuox deix yie mbuo gorngv ndau wuov muangx dienx taaih se hnangv haaix nor fai mbuo nyei deic-bung namx jorm hnangv haaix nor fai gunv binc caux yie mbuo jiu tong deix, gorngv waac bieqc daaih naaiv caux mienh muoz doic zunv jiu tong deix yaac duqv nyei oc. Bieqc daaih se maiv ndaauv hnangv nyei oc, yietc i buo buonc nyei dorngx tiuv jienv. Se gorngv ndau wuov dangh yie mbuo koi nor, se gorngv meih heuc nyei Messenger daaih, ih zanc naaiv hoc mv zuqc gaengh heuc oc, heuc yie zipv maiv duqv, weic zuqc yie mbuo ih daaih yiem jienv naaiv nyei, dangh yie koi se daaih zipv duqv. Se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Nor gunv jiu tong deix oc, mborqv deix nzaangc bieqc daaih oc, jiu tong mborqv deix waac bieqc daaih jiu tong caux yie mbuo oc, gorngv deix orn hnyouv nyei waac fai maaih deix hnyouv oix taan bun hiuv fai lengc jeiv nyei maaih qiemx zuqc daux gaux nyei hoc dauh yaac gunv jiu tong daaih oc. Yie mbuo oc oix maaih qangx juangc jienv jiu tong buangh mbuo mienh muoz oc. Zingh nyei naaiv, Cang Bun Nuqv ninh gorngv ninh mv baac maaih deix zingh ginx nangh nangv nyei oc, dangh ninh bieqc, ninh oix bieqc duqv nyei fai nor, bieqc duqv nyei oc, Cang Bun Nuqv naaic dangh yie heuc meih. Dangh mbuo, dangh mbuo bun ziangh hoc nor oc, maaih maanc heuc bieqc daaih oc. Se nyei naaiv yaac maaih camv dauh nyei duqv fiev nzaangc bieqc daaih jiu tong oc. Naaiv Longc Gau oc, dauh Faam Muangx Dorh oc, yiem Namx Luqv yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic. Buonv An, yietc duqv bieqc naaiv daaih dangh Fuqv Jiem, fungx mba'nziu daaih oc. Laengz zingh oc. Ninh caux daaih Tien Sinx, Tien Sinx, ninh gorngv fin-saeng mbuo yiem longx nyei fai nor, se laengz zingh oc, dongh meih naaic taux weic Ziouv nyei en, i daaih yiem longx nyei, i daaih yiem longx nyei. Ndau wuov Pim Ga'lan Coqv Cai Ndei Cai ninh gorngv, ทำไมเป็น Ninh nungx kuv kuv faan da'faix naaiv, ninh gorngv, ninh gorngv jangx taux nyei, ninh gorngv jangx taux nyei lorqc. Ninh gorngv cuotv zuiz jangx taux mbuo nyei nor, laengz zingh yie mbuo jangx taux meih nyei oc, jangx taux meih camv nyei, laengz zingh oc. Dauh Pim Ga'lan oc, Coqv Cai Ndei Cai, naaiv Janx-Taiv lorqc, yiem Taiv deic mbuo yiem haaix norm saengv, yiem haaix norm จังหวัด fai yiem haaix norm laangz fai mbuox dien maah. Laengz zingh camv. Dauh Ciou Sin oc, ninh gorngv fin-saeng mbuo yiem longx nyei fai nor, laengz zingh oc, jiu tong daaih. Caux dauh Dinh Uv oc, Dinh Utv, ndau wuov dauh youz ninh baac nzungh haih nyouz, ninh gorngv, aengx duqv buangh oc, duqv buangh mbuo, laengz zingh oc. Dauh youz zanc-zanc nor buatc ninh baaux ndau karaoke. Ninh baac mienh nzungh haih nyouz dauh youz. Wuov cingv deix oc, cingv deix yiem caux jienv meih baaux deix. Se laengz zingh ziex dauh. Oc, ndau wuov Sen aac, hnangv zieqv meih oc Sen aac, ndau wuov yie mbuo nyei jiu-baang mienh gox mienh aac, Sen Zingh, Sen Nyuonh, Sen Nyuonh oc, Sen Nyuonh youz, ninh yiem naaiv Sen Lauh oc, ninh koi poux yiem naaiv Sen Lauh. Mangc ga'naaiv haaix benx yie mbuo nyei jiu-baang mienh gox mienh oc, yiem aqv, mangc jiu-baang, se yie mbuo ih hnoi juangc jienv nyanc hnaangx la'haaix lorqc, za'gengh jienv zoux leiz-baaix la'haaix. Naaiv buatc ninh bieqc naaiv daaih se laengz zingh oc, laengz zingh Sen aac. Muangx zoux fin-saeng yaac bieqc naaiv oc, 9 ต่อ 9 ด้วยพระคุณ oc, yiem meih janx deic, yiem lim taan jiu-baang nyei fin-saeng oc, yie duqv bieqc naaiv daaih buangh doic naaiv oc. Nor laaix dangh mbuo oix bun mienh heuc daaih nor, meih mbenc haic gorngv meih mbenc duqv deix Ging-Sou orn yie hnyouv fai orn mienh muoz hnyouv zeiz fai? Ok, zeiz nyei oc. Hnangv nor ndaangc mbuo oix jiez gorn oc, wuov daux gaux nyei houc dauh nor gaengh maaih hnyouv nor, yie oix lengc jeiv nyei dorh mbuo daaih juangc jienv mangc doqc i yiemc Ging-Sou gorqv-kaeqv. Doqc i yiemc Ging-Sou bun mbuo duqv juangc jienv mangc Ging-Sou nyei waac jiez gorn weic ih muonz mbuo nyei buangh doic nyei jauv orqc. Gorqv-kaeqv yiem naaiv lungh ndiev mbuo hnamv daaih gorngv, se gorngv benx maaih mengh dauh mengh hoc nyei mienh hlo maaih, mbuo gorngv taux orqc, gorngv taux Joe Biden, Joe Biden haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv, ov, naaiv benx Meiv Guoqv nyei yietc dauh bieiv zeiv, dongh maaih mengh dauh maaih mengh hoc haic, yietc norm guoqv nyei zoux hlo haic nyei mienh. Yietv gorngv taux Joe Biden nor, lungh ndiev mienh yaac haaix dauh yaac hiuv nzengc orqc. Liuz aeqv, se gorngv mbuo gorngv taux Xi Jinping ni, Xi Jinping se benx yietc dauh Zong Guoqv nyei bieiv zeiv zoux hlo jiex, maaih hatc maaz jiex orqc. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi Janx-Kaeqv Deic-Bung gengh ninh mbuo nyei saeng-eix yaac longx orqc, ninh mbuo nyei baeng yaac henv, ninh mbuo nyei deic-bung yaac jangv, ninh mbuo nyei baeqc fingx yaac camv gorx orqc, maaih cin lengh ziux nyei baeqc fingx. Naaiv se gorngv taux maaih, yietv gorngv taux naaiv deix mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo gengh maaih mengh dauh mengh hoc. Hnangv naaiv aengx gorngv taux Russia ni, orqc, Putin ni, orqc, Putin nor mbuo hiuv duqv gorngv benx yietc dauh yiem wuov Russia Guoqv, dongh ih zanc mbuo buatc taux gorngv yietc dauh yietc norm guoqv nyei bieiv dongh hnyouv maiv nangc longx orqc, hnyouv maiv nangc yaauc mingh mborqv wuov Ukraine Deic-Bung orqc, bun ninh mbuo nyei baeng mingh mborqv Ukraine Deic-Bung yaac daix zuqc mienh daic camv gorx. Se gorngv taux Putin, mbuo hiuv duqv gorngv Russia ninh mbuo mborqv domh jaax yiem ih zanc mborqv jienv jaax nyei. Liuz se gorngv mv nzunc mbuo tiuv deix gorngv taux, hnangv nor gorngv taux yietc dauh nyei mbuox heuc Messi oc. Se gorngv ndiqv Hipv^mbeu nyei mienh nor, ninh hiuv gorngv, ov, naaiv se benx yietc dauh maaih mengh dauh nyei mienh. Messi se ndiqv born, ndiqv mborngz, ndiqv Hipv^mbeu, guai haic, liouc haic yiem naaiv lungh ndiev. Haaix dauh yaac oix, haaix dauh yaac hiuv duqv, haaix dauh yaac bouh mbu'ndongx nyei bun ninh. Hnangv naaiv lengc jeiv nyei mbuo hnamv taux gorngv naaiv deix mienh ninh mbuo yiem naaiv baamh gen lungh ndiev maaih mengh dauh mengh hoc haic. Hnangv naaiv nor, aengx gorngv taux orqc, gorqv-kaeqv ni, orqc, ov, gorqv-kaeqv se mbuo cuotv dienx taaih nor nziex maaih deix mienh hiuv duqv, ov, gorqv-kaeqv se yiem Taiv deic nyei mienh oc, orqc, zoux gong yiem dienx taaih benx yietc dauh fin-saeng, A'laaix ni, a'laaix orqc benx yietc dauh Janx-Taiv Taiv deic nyei mienh orqc, fai zoux fin-saeng yiem naaiv, zoux Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv Taiv deic, mbuo hiuv duqv deix naaiv. Hnangv naaic gorngv taux mbuo nyei gu'nyuoz naaiv yiem naaiv maaih camv dauh fin-saeng, mv gunv yaac fuqv fin-saeng orqc, maaih guoqv liemh fin-saeng, maaih Zanc Fin fin-saeng, fai aengx gorngv taux orqc maaih nyutc zinh fin-saeng dongh bieqc naaiv daaih juangc jienv njaaux Ging-Sou yiem naaiv. Hnangv naaic mv deix mienh dongh ninh mbuo duqv cuotv hmien, duqv buatc orqc lungh ndiev mienh fai mbuo haih duqv hiuv, mbuo haih hiuv duqv hiuv deix baav ninh mbuo. Mv baac yietc nyungc dongh oix orn hnyouv taux mbuo mienh. Hnangv nor mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh, hnangv nor naaiv yie ni, yie se benx haaix dauh? Nzunc baav mbuo hiuv gorngv, o, yie naaic haiz mv maaih deix mengh dauh mengh hoc fai? Yie mv maaih cong-mengh, yie mv maaih Joe Biden yietv gorngv liuz lungh ndiev mienh ziouc hiuv nzengc aqv. Yie mv zeiz Xi Jinping yietv gorngv, lungh ndiev mienh ziouc hiuv nzengc aqv. Mv baac yie benx haaix dauh? Nzunc baav orqc, maaih dauh baav mienh nziex gorngv, o, yie benx yietc dauh dongh mv maaih cong-mengh nyei mienh orqc, mv duqv doqc sou hlang. Yie benx yietc dauh mienh dongh hmien fangx nziex mv nzueic, naaiv nziex mbuo ganh hnamv daaih orqc. Yie benx hmien fangx yaac mv nzueic fai? Yaac tov zuiz nziex dauh baav cuotv seix daaih yaac maaih waaic fangx fai? Mbuo yiem mbuo nyei laangz, mbuo yiem mbuo nyei guoqv, wuov mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev orqc, nziex aqc duqv lorz nyanc lorz hopv nyei, jomc nyei, ga'naanh nyei, kouv nyei. Nziex nzunc baav mbuo yiem wuov jiex laangz orqc, mbuo nyei biauv yiem wuov jiex mbong, go gorx hlang gorx, mienh mingh mv taux, mienh lorz mv buatc fai mv maaih haaix dauh mingh duqv taux nyei dorngx. Liuz dauh baav nziex mbuo nyei sin-sei mbuo waaic fangx daaih oix mingh haaix yaac duqv mingh fai mingh haaix yaac mingh mv duqv. Orqc, maaih deix hnangv yiem ziex laangz go gorx, oix njiec mungv yaac mv haih njiec weic zuqc hnyouv mbuo waaic fangx. Maaih deix nziex waaic fangx buoz fai, waaic fangx zaux, waaic fangx m'zing fai, waaic fangx hmien fai, orqc, ziex dauh mbuo nziex maaih naaiv deix jauv. Mv baac mienh muoz, lengc jeiv nyei, mv gunv yiem naaiv nziex meih hnamv gorngv, ei, yie benx haaix dauh? Yie benx mv maaih mengh dauh mengh hoc nyei mienh. Yie mv maaih haaix dauh hiuv duqv nyei mienh. Naaiv se nziex mbuo ganh hnamv daaih hnangv naaic nor. Mv baac lengc jeiv nyei ih muonz yie oix dorh mbuo daaih mangc yietc i yiemc Ging-Sou. Yiem naaiv deix i yiemc Ging-Sou oix orn hnyouv taux mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Orqc, yiem naaiv dongh ih muonz mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv yiem naaiv dienx taaih. Yiem naaiv douc Ging-Sou, yiem naaiv Yo^han Sou da'1 zaang 12 taux 13 yiemc. Ging-Sou nyei waac gorngv, mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz se maiv zeiz ei baamh mienh nyei nziaamv-fei fai ei baamh mienh nyei eix yungz. Tin-Hungh ganh zoux ninh mbuo nyei Die. Yiem naaiv douc Ging-Sou oix bun mbuo duqv hnamv taux ninh eix leiz. Naaiv douc Ging-Sou gorngv, mv baac dongh zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, wuov deix mienh, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv oix orn mienh muoz gorx-youz dorh muoc nyei hnyouv gorngv, mienh muoz, mv gunv mbuo hnamv gorngv, ei, yie yiem haaix, yie mv maaih mengh dauh mengh hoc, mv maaih hiuv, maiv dauh hiuv duqv yie. Mv baac yiem ih muonz yiem naaiv douc Ging-Sou oix orn hnyouv bun meih caux yie hiuv duqv gorngv, se gorngv meih caux yie, mbuo duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv zipv Ziouv Yesu Giduc benx mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz se benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv. Hnamv daaih mbuo nzunc baav mbuo gorngv, o, yie oix cuotv seix yiem naaiv baamh gen, yie oix benx butv-zoih nyei fu'jueiv orqc. Weic zuqc ninh mbuo butv-zoih daaih, ninh mbuo oix longc hnyouv yaac duqv, oix nyanc hnyouv yaac duqv, oix mingh nziaauc haaix yaac duqv, oix geh cih ndaix yaac duqv, oix longc haaix nyungc cie yaac duqv. Nziex mbuo hnamv hnangv naaic, mbuo oix ginv hnangv naaic. Mbuo yiem naaiv gorqv-kaeqv, yiem naaiv baamh gen, mbuo mv haih ginv duqv gorngv mbuo oix benx butv-zoih mienh. Mbuo mv haih ginv duqv gorngv, o, mbuo oix cuotv seix daaih maaih mengh dauh mengh hoc. Mbuo mv haih ginv gorngv, o, yie oix cuotv seix yiem Meiv Guoqv fai oix cuotv seix yiem Taiv deic fai, mbuo mv haih ginv duqv. Mv baac yietc nyungc dongh mbuo haih ginv duqv, mbuo haih ginv benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv duqv. Liuz yiem naaiv Ging-Sou orqc, mv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, mbuo cuotv seix haaix norm guoqv mbuo ginv duqv, mv baac mbuo mv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, mbuo benx haaix nyungc mienh, mbuo benx haaix fingx mienh, mbuo maaih cong-mengh hlang fai aiv, mbuo maaih hmien fangx orqc, longx fai waaic fangx fai, fai jangx mv maaih nzoih 32 nyungc dongh mbuo Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo maaih nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haih ginv duqv, ginv benx haaix nyungc, ginv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz duqv. Se gorngv mbuo zipv yaac sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei dorn, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei sieqv. Yiem naaiv 13 naaiv yiemc ninh gorngv, ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz se maiv zeiz ei baamh mienh nyei nziaamv-fei fai ei baamh mienh nyei eix yungz. Tin-Hungh ganh zoux ninh mbuo nyei Die. Wow, mienh muoz, naaiv se benx yietc nyungc oix orn hnyouv bun meih caux yie, bun mbuo jorm hnyouv, bun mbuo a'hneiv, bun mbuo gengh haiz maaih lamh hnamv haic. Weic zuqc nyungc, meih caux yie mbuo benx haaix dauh? Mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv. Naaiv dauh Tin-Hungh se haaix dauh? Naaiv dauh Tin-Hungh se dongh zeix lungh, zeix ndau, zeix maanc muotc, maaih qaqv, maaih hatc maaz haic wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, dongh ninh maaih tin-dorngh guoqv benx ninh nyei guoqv, ninh mbenc ziangx tin-dorngh guoqv bun taux benx ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv wuov deix mienh. Naaiv deix aqv, dongh mbuo oix duqv zipv nyei. Hnangv naaiv nor, oix orn mienh muoz nyei hnyouv. Mv gunv mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv baamh gen maaih ziex dauh mienh, ninh mbuo yiem naaiv baamh gen ninh mbuo haih maaih mengh dauh mengh hoc, maaih zinh nyaanh, maaih wuov maaih naaiv, mv baac naaiv se benx dang baav, caamx baav, yietc caamx hnangv, dongh ninh mbuo haih duqv zipv naaiv deix mengh dauh mengh hoc. Ziangh hoc jiex mingh, mv lauh, mba'hnoi Donald Trump ninh duqv zoux hlo, ziangh hoc jiex mingh mv lauh ninh jiex nyei aqv. Joe Biden yangh jauv yaac hnamv daaih ih zanc qaqv yaac mv nangc maaih aqv. Hnamv daaih ih zanc nyei hnyangx ninh haih benx duqv ประธานาธิบดี president liuz, hnamv daaih dih hnyangx fai yaac i hnyangx jiex mingh, ninh nyei naaiv deix nyei mengh dauh mengh hoc yaac ndortv njiec nyei aqv. Maiv yietc liuz yiem. Mv baac mienh muoz, dongh meih caux yie, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei dorn, duqv benx Tin-Hungh nyei sieqv, mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Maaih lamh hnamv nyungc da'yietv, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mbenc ziangx, ninh mingh mbenc ziangx tin-dorngh guoqv bun meih caux yie duqv mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov. Yiem wuov tin-dorngh guoqv, yiem wuov benx maaih njien-youh nyei dorngx, maaih orn-lorqc nyei dorngx, wuom-mueic mv zuqc liouc cuotv, baengc tongx mv zuqc maaih, mv zuqc maaih nzauh kouv. Liuz yiem wuov norm dorngx, Ging-Sou gorngv mbuo oix duqv siang-sin, oix duqv siang-sin, dongh mv haih daic nyei sin, mv benx waaic fangx nyei sin, mv baac benx dunh yunh nzoih nyei sin, yietc liuz ziangh jienv nyei sin. Hnangv naaiv nor, naaiv se benx mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. Hnangv naaiv nor oix orn mienh muoz nyei hnyouv oc. Mienh muoz, jiex nzunc mbuo hnamv gorngv, Ei, yie haiz maiv lamh kaux, yie haiz yie ganh maiv mengh dauh, maiv mengh hoc, maiv dauh hiuv duqv yie. Orqc, yie benx jomc ga'naanh nyei mienh, yie cong-mengh aiv nyei mienh, yie benx hmien fangx mv nzueic nyei mienh. Mv baac ih hnoi Tin-Hungh mbuox gorngv, Meih benx yie nyei dorn, meih benx yie nyei sieqv. Naaiv gauh longc jienv jiex. Benx gorqv-kaeqv, benx aav laai, mv longc jienv jiex. Mv baac dongh gauh longc jienv jiex se gorqv-kaeqv aav laai zuqv benx Tin-Hungh nyei dorn. Liuz naaiv benx gauh maaih lamh hnamv jiex gorqv-kaeqv, gauh maaih lamh hnamv jiex dongh oix orn hnyouv taux mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Mienh muoz gorx-youz dorh muoz, bun mbuo mborqv deix ndau-mbuox gorngv, mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, mbuo benx Tin-Hungh nyei sieqv, mbuo maaih lamh hnamv haic. Hnangv naaiv nor orn hnyouv oc, orn hnyouv mienh muoz, dongh mbuo yiem mbuo nyei guoqv, yiem mbuo nyei, mv gunv yiem Taiv deic fai, jiex nzunc mbuo gorngv, Yiem Laauh deic haiz kouv haic, oix mingh Meiv Guoqv, oix yiem Meiv Guoqv njiec, yiem Meiv Guoqv njiec njien-youh. Mbuo laaic duqv gorngv yiem Meiv Guoqv njien-youh haic, Meiv Guoqv mv baac ninh mbuo kouv nyei lorqc. Hnangv naaiv nor, mbuo laaic duqv gorngv, O, oix yiem naaiv, oix daaih yiem Taiv deic njiec gauh njien-youh. Taiv deic mv baac maaih Taiv deic nyei kouv. Laauh deic yaac maaih Laauh deic nyei njien-youh nyei oc, mienh muoz. Liuz Janx-Zei Guoqv yaac maaih mbuo nyei guoqv nyei njien-youh. Mv baac gauh longc jienv jiex se dongh mbuo hnamv jienv orqc, maaih norm hnoi dongh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz liuz, mbuo haih duqv mingh benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Naaiv gauh longc jienv jiex. Hnangv naaiv nor tov longc orqc, i yiemc Ging-Sou nangv nangv nyei orn hnyouv bun mbuo, bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh. Meih se benx dauh who I am, who I am. Yie benx dauh, yie benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yie benx Tin-Hungh nyei dorn, yie benx Tin-Hungh nyei sieqv lorqc. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Za'gengh hnangv gorngv, meih gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv, mbuo haih ginv duqv nyei. Nduov wuov weic zuqc Tin-Hungh bun qangx mbuo, mbuo ginv lorqc. Naaiv se benx yietc norm Tin-Hungh nyei domh en, Tin-Hungh nyei qangx bun mbuo haih ginv duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo sienx ninh, sienx kaux ninh benx ninh nyei naamh nyouz oc. Zien-zien nor mv puix yietc deix lorqc laah, mbuo za'gengh mv puix yietc deix lorqc. Mv baac se mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo mangc Ging-Sou, mbuo mangc taux mbuo nyei maengc nor, mbuo za'gengh dongh waac leih Tin-Hungh gox haic, guangc Tin-Hungh, mangc bieqc Tin-Hungh camv haic. Mv baac Tin-Hungh maiv nqemh, Tin-Hungh maiv nqemh, Tin-Hungh se aengx daaih bun mbuo duqv benx ninh nyei dorn, benx ninh nyei sieqv. Yaac ninh yaac gunv yaac goux longx mbuo ziex nyungc ziex nyungc ceix en ceix fuqv bun mbuo. Laah se gorngv mbuo mv maaih ih zanc naaiv mbuo i dauh naaiv hnangv daaih nziex mengh hnangv yiem bei, mv maaih Tin-Hungh fai mv maaih Ziouv Yesu tengx mbuo nor, mv maaih norm hnoi. Gengh mv maaih norm hnoi, mv maaih norm hnoi, gengh mv maaih norm hnoi. Ei mbuo gaaix cong-mengh naaic, mbuo cong-mengh zoqc haic liuz nor, za'gengh haih zoux haaix nyungc la'haaix, yaac mv haih duqv zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei oc, ziex nyungc nyei. Naaiv se weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh bun qangx daaih bun mbuo maaih qangx fu-sux Ziouv. Liuz nor mbuo cingx daaih haih zoux mv deix gong yaac fu-sux Ziouv nyei jiu-baang. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie laah ih hnoi ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh ndau wuov yie mbuo nyei jiu-baang mienh muoz, zinh ndaangc caux yie mbuo yiem jiu-baang mv baac nqa'haav ninh mingh dorng jaa mingh nor, ninh oix zuqc suiv mingh yiem ndiev นครสวรรค์ naaiv go deix oc, leih naaiv go deix nyei 300 norm dongc bei oc. Ninh, ninh duqv dauh sieqv daaih, ninh gorngv, O, se yie duqv dauh sieqv daaih duqv 3 hlaax loh nor, ninh zuqc horpc jienv daaih. Horpc jienv daaih ninh gorngv ninh oix fungx ninh nyei sieqv bun Tin-Hungh nor, ih hnoi se duqv daaih taux jiu-baang daaih yie mbuo mbenc deix ndau wuov Ging-Sou orn ninh mbuo nyei hnyouv, yaac tengx ninh mbuo daux gaux fungx ninh mbuo nyei sieqv daaih, duqv 3 hlaax sieqv nzueic haic lorqc. Gengh nzueic nyei, ziangh duqv longx gau, daux gaux bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx dorh. Zien-zien nor Ging-Sou mv mbuox mbuo gorngv mbuo duqv fu'jueiv daaih se oix zuqc fungx horc bun Tin-Hungh. Mv baac mbuo buatc nyungc zeiv yiem wuov Ging-Sou naaic camv haic, ziex dauh ziex dauh oc, ninh mbuo za'gengh fongc horc ninh mbuo fu'jueiv oc, bun fu'jueiv bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx dorh jienv nyungc oc. Hnamv daaih longx nyei. Yie ganh nyei yietc dauh dorn zinh ndaangc wuov, mv baac yie hnangv naaiv fungx bun Tin-Hungh. Yie duqv meih maaih i dauh fu'jueiv, meih duqv daaih meih fungx bun Tin-Hungh nyei fai? Zeiz nyei oc, fih hnangv nyei oc, ga'kaeqv i dauh zungv fungx bun Tin-Hungh. Da'yietv mbuo fungx bun Tin-Hungh goux dorh mbuo nyei fu'jueiv haih hlo yiem sin yiem hnyouv lingh wuonh. Liuz da'nyeic mbuo yaac hnamv jienv gorngv dingc hnoi ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo yaac haih zorqv ninh mbuo maengc fungx bun Tin-Hungh weic fu-sux Tin-Hungh oc. Hnamv daaih maaih mienh muoz camv daaih yiem naaiv nyei, mv baac hnamv daaih ninh mbuo, mv baac ninh mbuo duqv fu'jueiv daaih la'haaix hnamv haic oc, ninh mbuo fungx fu'jueiv bun Tin-Hungh la'haaix. Ninh mbuo gorngv, hnangv gorngv ndau wuov janx waac naaiv gorngv ถวายบุตร, hnangv gorngv fungx fu'jueiv bun Tin-Hungh tengx daux gaux, bun Tin-Hungh tengx gunv jienv, tengx dorh jienv, yaac ceix en ceix fuqv bun ninh nqa'haav ninh hlo daaih, nqa'haav ninh haih benx yietc dauh hlo daaih ninh gengh haih zipv Tin-Hungh yiem ninh ganh nyei maengc oc, benx yietc dauh Giduc longx nyei Giduc nyei mienh. Se laengz zingh oc, laah laengz zingh meih ndau wuov duqv dorh deix Ging-Sou orn yie mbuo yietc zungv nyei hnyouv nyei naaiv, buatc mienh camv dauh nyei naaiv mv baac bun mba'nziu bun biangh meih camv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor, mbuo nungc norm ziangh hoc mbuo koi deix bun deix mienh daaih oc. Maaih camv dauh nyei oc. Hnangv nor wuov, se bun nuqv naaic se gorngv meih kungx nor se heuc daaih aengx caux dauh ndau wuov Daanh Meix oc, Daanh Meix yiem Janx-Zei Deic-Bung oc. Aav dangh ndau wuov mv dauh yie mbuo nyei mienh mbuox yiem Taiv deic dauh yie mbuo heuc ชมพูนุช nor, naaiv benx Janx nyei waac oc, Janx nyei mbuox. Mbuo mienh waac, mbuo mienh waac heuc Naaiv Su nor, heuc Naaiv Su. Ziouv Yesu nyei sieqv naaiv heuc Naaiv Su nor oc. Aav dangh ninh hnamv daaih ninh bieqc daaih nor ninh oix gorngv ninh zingh nyei waac nor mbuo hiuv duqv gorngv weic ninh mbuo heuc Naaiv Su nor. Se gorngv heuc daaih nor bun ninh gorngv deix. Liuz nor dangh dauh ndau wuov Naaiv Su muoz gorngv liuz nor se bun ndau wuov mangc gaax oc, ndau wuov Daanh Meix, heuc Daanh Meix nor, yiem ndau wuov, yiem Điện Biên saengv, yiem Điện Biên saengv bung mangc gaax. Se gorngv se yiem naaiv nyei mangc jienv hnangv daaih ninh mangc jienv beiv lorqc yie lorz gengh buatc ninh naaiv heuc daaih duqv nyei oc. Hnangv naaiv, se bun naaiv norm ziangh hoc meih heuc daaih maah, guon jienv meih nyei phone nor meih heuc daaih. Laengz zingh oc. Hnangv naaiv nor mbuo zuov ชมพูนุช heuc daaih nor mbuo mangc gaax mienh muoz oc, naaiv dauh Nyienh Bienh, Nyienh Bienh ninh fiev nzaangc daaih. O, benx Janx-Zei nzaangc. O, ninh maaih mienh nzaangc nyei oc. Ninh gorngv, tov Ziouv Zaangc Diex, Singx Lingh caux Fin-Saeng mbuo dongh yiem oc. Aamen. duqv jiex dauh mienh muoz laengz zingh oc. Meih mbuo duqv fungx mba'nziu daaih. Liemh mv dungx la'kuqv oc, la'kuqv mborqv daaih gorngv meih caux yie oc, mbuo benx dauh, mbuo se benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv oc. Meih caux yie mbuo zipv Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh wuov deix oc, Tin-Hungh bun mbuo maaih leiz duqv benx ninh nyei dorn nyei sieqv oc. Naaiv laengz zingh oc. Naaiv deix ziex dauh พิชาติ ศรีประพจน์ oc, dorh liuz lakv yaac duqv bieqc naaiv daaih. Ziex dauh mienh muoz oc, dorh An, อนิดา จาวนิกุล, yiem Naamh Luqv nyei jiu-baang doic caux jienv gorx Jiem Li oc, yiem Meiv Guoqv oc. Ih gorngv, gorx gorngv laengz zingh, yie laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Oc, dauh Haa Minh ninh gorngv, Aamen. Oc, hnangv naaiv nor yaac duqv bieqc naaiv daaih. Ziepc Fuqv Nutv naaic, meih haaix nor mbenc jienv heuc, Ziepc Fuqv Nutv ninh heuc daaih taux loh laah, daaih ninh gaengh koi video. Ziepc Fuqv Nutv naaic, meih koi wuov video oc. Mv gaengh buatc ninh koi video. Ninh haiz, haiz yie mv haiz, yie buatc ninh koi daaih daaih lorqc. Ok. Mangc gaax daaih ninh koi video nor mbuo oc. Liuz fih hnangv nyei oc, naaiv a'hneiv zipv oc, naaiv dauh Wuonh Fouv oc, Wuonh Fouv duqv bieqc daaih se jienv naaiv Goiv oc, Goiv พลอยวิเศษกุล yiem Muangh Paic jiu-baang oc. Liuz naaiv dauh yaac fiev daaih gorngv longx hnyouv haic, duqv benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv oc. Oc, naaiv dauh Tien Atc, ninh gorngv longx hnyouv haic, duqv benx Tin-Hungh nyei dorn oc. Liuz naaiv dauh Yangh Muic Liouh ninh gorngv, Aamen, laengz zingh oc. Caux jienv dorh Folin Stacy, แซ่จาว, laengz zingh camv, duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Baengh orn nyei saah? Zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv dienx taaih oc. Za'gengh oc, se bun naaiv laangz gaengh mueiz fangx, gaengh buatc mueiz fangx cuotv, yie zorqv mueiz fangx cuotv daaih dangh cuotv dangh oc. Ih zanc naaiv hoc bun laaix caux mienh gorngv jienv waac ndaangc maah laah, mienh gorngv jienv ndaangc dieh caux Ziepc Fuqv Nutv jiu tong daaih. Ziepc Fuqv Nutv aac, mv buatc meih nyei wuov, mv buatc meih koi video. Yie koi jienv nyei, daaih yie mv buatc gorqv-kaeqv yie mv baac. A'hneiv nyei zipv naaiv dorh oc, ดาวดี มหาชัยทรัพย์ oc, ninh gorngv zorqv yie oc, zorqv yie, zorqv yie bun fin-saeng mbuo, caux jienv naaiv dauh นิยาพร ธนาพร พงศพัก oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Oc, เมลิสา oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. เมลิสา แซ่จาว oc, gorngv Good morning from USA, Sacramento. Oc, ninh gorngv zouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. เชิดศักดิ์ oc, เชิดศักดิ์ แซ่เติน. Ok laah, naaiv wuov Ziepc Fuqv Nutv yie naaiv oc, Ziepc Fuqv Nutv yie naaiv. Ziepc Fuqv Nutv aac, hei zipv oc, ih zanc bungx meih cuotv yie naaiv, cuotv yie naaiv dienx taaih nor se fungx deix biangh, zuqc fungx deix biangh naaiv bun Ziepc Fuqv Nutv oc, fungx deix biangh, fungx deix mbu'ndongx nyei, fungx deix mbu'ziex daaih oc. Gorngv duqv, gorngv duqv, laengz zingh naaiv Ziepc Fuqv Nutv oc. Naaic zungv, naaic zungv, zorqv yie yietc zungv oc, zorqv yie yietc zungv yiem naaiv dienx taaih nyei mienh muoz-doic oc. Yie se naaic zungv. Mv baac kuv ih zanc naaiv yiem naaiv Taiv deic daaih oc, kuv longc janx-mbuox hnangv. Yie gorngv zingh ginx naaic, yie gorngv mv zeiz gorngv wuov yie buonc lorqc, gorqv-kaeqv yie gorngv taux dongh wuov jiex daaih aeqv, jiex daaih naaiv leiz-baaix oc, liuz wuov dongh wuov yie, dongh wuov mbuo naaic gaax, wuov heuc mborqv daaih dongh ninh wuov hnamv mbuo haaix dauh hnamv nyei, hnamv mbuo hnamv jiex haaix nziaauc doic nyei mbuox nor wuov oc. Liuz aac, yie mborqv daaih gorngv nyei, yie hnamv jiex nyei doic naaic se วิไลพร nor wuov oc. Liuz aac, วิไลพร naaic ninh caux yie benx doic hnamv nyei, liuz benx doic zuoqc nyei oc. Liuz mv baac ninh hnangv gorngv nor, maaih ninh mbuo leih duqv สังคม nyei jauv daaih liuz aac, ninh nyei sieqv naaic caux nyei dorn mv baac daaih dongh wuov hnyangx mienh ninh sieqv mv baac เดือนพฤษภา nyei sieqv liuz nyei dorn naaic wuov พฤศจิกา, เดือน 11 naaic พฤศจิกา, liuz aac, mv baac liuz ninh nyei sieqv naaic lauh haic, mv daaih zuqc leiz-baaix duqv yietc hnyangx nor nyei liuz, mv baac wuov norm leiz-baaix oc wuov, yie mbuo วันพุธ naaic leiz-baaix faam caux leiz-baaix luoqc oc, วันเสาร์, yie mbuo ziouc gapv jienv zoux leiz-baaix buangh doic lo haic, lungh muonz lo haic wuov liuz nor liuz, yie gorngv taux heuc wuov dorc anv mbuo, heuc meih buv muoc mbuo yietc zungv dongh yie mbuo sieqv dorn guanh. Mv zeiz sieqv dorn hnangv lorqc, mv baac daaih kungx maaih sieqv dorn hnangv, jangx dorn mv mingh lorqc. Liuz heuc zungv aengx gapv jienv daux gaux weic taux ninh mbuo i sieqv maac oc, wuov benx yie hnamv nyei doic nor maah. Liuz tov ninh mbuo haih, tov ninh mbuo tengx jienv daux gaux weic bun ninh wuov ninh haih orn ninh sieqv nyei hnyouv daaih caux jienv zoux leiz-baaix nor. Liuz hnangv nor gorngv liuz oc, liuz nyei hnoi hmuangx buangh zuqc ninh, liuz ninh gorngv se taux naaiv norm อาทิตย์ nor ninh gorngv mbuox ninh nyei sieqv mi'aqv, wuov gorngv nyei dorn yaac jiex liuz leiz aqv hnangv nor nor nor. Liuz gorngv mbuox ninh sieqv buatc haaix jaax ninh sieqv jai orn nyei nor. Liuz mangc gaax norm อาทิตย์ naaiv dorh jienv deix nyei wuov mingh zoux leiz-baaix nyei fai nor. Liuz hmuangx yie mbuo aengx zoux leiz-baaix yiem leiz-baaix dorngh naaic, yie mbuo aengx daux gaux weic taux ninh oc. Liuz yie aengx gorngv mbuox wuov, ih maanz mbuo aengx daux gaux weic Ceng Hinc oc. Mbuo njang hnoi wuov ninh วิไลพร naaic ninh nyei mienh mbuo zoux heuc Ceng Hinc oc. Liuz mbuox ninh mbuo daux gaux weic, mbuox ninh mbuo aengx daux gaux weic jienv ninh wuov ninh mbuo i sieqv maac mangc gaax njang hnoi ninh dorh duqv ninh sieqv zoux leiz-baaix nyei fai nor. Laengz zingh gau Tin-Hungh lorqc, Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac nyei. Ih hnoi ninh gengh dorh jienv ninh sieqv caux jienv ninh daaih zoux leiz-baaix nyei wuov. Yie gengh haiz a'hneiv gau, wuov benx mbuo hnamv nyei doic nor mbuo gengh haiz a'hneiv gau ga'kaav aqv. O, za'gengh haiz zien aqv. Hiuv duqv hnamv daan, heuc ninh mbuo heuc Maiv Hinc, Maiv Hinc fai? Ceng Hinc, Ceng Hinc, Ceng Hinc, Ceng Hinc. Tengx jienv ninh njien-youh lorqc, tengx jienv ninh laengz zingh Tin-Hungh. Haaix dauh yaac zeiz se gorngv ndau wuov mv daan, mv daan Ceng Hinc hnangv, mbuo fu'jueiv naaic mv daaih zoux leiz-baaix mv lorz Tin-Hungh nor, domh mienh za'gengh haiz hnamv camv haic, kouv hnyouv haic. Za'gengh buatc fu'jueiv daaih lorz Tin-Hungh nor, domh mienh za'gengh haiz a'hneiv. Tengx jienv a'hneiv, yaac laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo tengx jienv daux gaux waac, dau mbuo daux gaux waac. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc, da'faanh mbuo naaic, da'faanh duqv fu'jueiv naaic, nitv fatv Tin-Hungh naaic gengh a'hneiv gau. Yie gorngv taux, aengx gorngv taux yie ganh nyei buonc, yie yaac laengz zingh gau Tin-Hungh ba'hnyangx wuov nyei sieqv mingh doqc มหาลัย jiex laengh naaic, yie ziouc mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux oc. Meih nyei nziex wuov, San Dorn nziex wuov oc, naaic benx yie mbuo nyei muoc nor maah. Liuz ninh ziouc gorngv, heuc yie tov mingh naaic gaax dorngc nyingv mbuo, naaic gaax อาจารย์สนั่น mbuo maah, ninh mbuo kei yiem jiex Sing Maaiz nyei nor. Liuz yie ziouc tov mingh naaic อาจารย์สนั่น oc. Liuz wuov ninh ziouc แนะนำ daaih gorngv heuc mingh hnangv norm dorngx, mingh hnangv norm mbonc nor. Liuz mingh taux caux deix janx zoux leiz-baaix la'haaix naaic benx wuov อาจารย์สนั่น nyei haaix nziaauc doic nor. Liuz benx sieqv dorn liuz, ih zanc nyei sieqv kuh heuc ninh zoux พี่มิ้น พี่มิ้น hnangv. Dongh wuov ตอนแรก yie mbuo gaengh maaiz รถเครื่อง bun ninh wuov daaih zeix naaic พี่มิ้น mbuo naaic daaih lapv ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix la'haaix liuz, mv gunv ninh mbuo yiem haaix ndau yaac ninh mbuo maaih buonc zoux Tin-Hungh nyei gong naaic haiz a'hneiv gau. Ninh ih zanc ninh mbuo yiem, ninh yiem naaic norm leiz-baaix dorngh naaic ninh maaih buonc tengx jienv dorh nzung lo haaix oc. Ninh mbuo aengx maaih norm daux gaux lo haaix. Gengh haiz laengz zingh gau Tin-Hungh weih, fu'jueiv nitv fatv Tin-Hungh naaic, korv-kaeqv gengh laengz zingh gau Tin-Hungh. Nyei doix duqv jiex liuz leiz yie gengh haiz a'hneiv nzengc mi'aqv. Yie gorngv nzengc mbuoqc naaiv hnangv, korv-kaeqv bun deix jiex dauh gorngv, gorngv ndaauv dauh nziex dauh duqv gorngv. Se laengz zingh meih camv, laengz zingh meih camv. Za'gengh buatc meih benx yietc dauh ndau wuov hnamv Tin-Hungh yaac gan jienv naaiv dienx taaih zanc-zanc muonz-muonz yie mbuo haaix zanc koi nor buatc meih bieqc daaih nor longx hnyouv haic. Yaac buatc Tin-Hungh za'gengh ceix en ceix fuqv bun meih nyei hmuangv doic oc, caux jienv meih nyei jangx dorn caux jienv mbuo i laanh fu'jueiv yiem Tin-Hungh nyei jauv oix muangx waac la'haaix mingh zoux pa'li pa'laangc nyei sic. Naaiv se benx yietc nyungc Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv longx haic bun taux mbuo hmuangv doic. Se laengz zingh oc, ziouc bun wuov naaic, tov Tin-Hungh laengz zingh Tin-Hungh camv gau aeqv, yie ganh nyei maengc za'gengh laengz zingh gau Tin-Hungh aeqv, hnangv jongc gorngv jiex daaih wuov aeqv, gengh laengz zingh. Nyungc se yietc hnangv nor oc, zorqv yietv oc, yietc zungv mbuoqc naaiv oc. Bye bye, bye bye. Laah, ziouc bun wuov mingh loh, se laengz zingh. Laengz zingh oc, da'yietv dauh yiem ih muonz dongh mbuo duqv bieqc daaih buangh doic zoux zingh ginx. Laengz zingh Tin-Hungh oc, benx laengz zingh Tin-Hungh dongh Tin-Hungh ganh dau daux gaux waac oc, lengc jeiv nyei dongh ninh duqv gorngv taux gorngv Tin-Hungh dau ninh daux gaux waac, dongh ninh daux gaux weic ninh nyei doic oc, ninh doic nyei fu'jueiv yaac duqv daaih zoux leiz-baaix. Naaiv se benx longx haic nyei qangx oc, longx haic nyei qangx. Nor tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. ชมพูนุช naaic oc, ชมพูนุช yiem ชมพูนุช ninh mbuo i hmuangv za'gengh buatc hnamv Tin-Hungh haic lorqc. Duqv mingh taux korng laan mingh yaac duqv buatc ninh mbuo nyei fin-saeng, ninh mbuo fin-saeng yaac dauh hnamv Tin-Hungh nyei benx, ninh mbuo fin-saeng naaic benx m'sieqv dorn oc, yaac Manv Seng, Manv Seng fin-saeng. Ninh naaiv yietc dauh dorh jienv ninh mbuo nyei mienh lunx mienh nyei guanh, yaac dorh jienv ninh mbuo m'sieqv dorn nyei guanh gan Tin-Hungh fai buoqc zaangc Tin-Hungh, yiem wuov jiu-baang yaac buatc henv nyei, se laengz zingh Tin-Hungh. Nor mangc gaax, aengx da'nyeic dauh aengx maaih dauh dongh wuov mbuo Heuc bieqc duqv, heuc bieqc duqv, zanc naaiv ziangh hoc naaiv kungx cingx jaax yie buatc ndau wuov, mv daaih ndau wuov, Jiem Lie, Jiem Lie yiem Meiv Guoqv ninh heuc deix i nzunc dongh cingx jaax gorngv jienv waac nyei. Ih zanc heuc daaih oc, heuc daaih ndau wuov, baac yietc dauh gorx lorqc, heuc wuov. Ih zanc naaiv ziangh hoc benx gunv heuc daaih. Liuz ih zanc zuov jienv naaiv dauh gorx Jiem Lie oc, heuc daaih, heuc bieqc daaih. Nor nor zuov ga'kaeqv zuov jienv โทรศัพท์ nor mbuo mienh mbuo oc maaih hnyungv daux gaux nyei fai? Se gorngv maaih hnyungv daux gaux oc, gunv jiu tong bieqc daaih oc, jiu tong bieqc daaih caux jienv oc, mbuo oix juangc jienv daux gaux. Laengz lengc jeiv nyei ndaangc hnamv taux oix daux gaux weic yietc dauh muoc, muoc wuov muonz mbuo duqv jangx taux daux gaux weic. Laaix, laaix, ndau wuov, baengh orn ndorm oc. Baengh orn ndorm, zuqc dangh oc, zuqc dangh yie bun zorqv meih bieqc gu'nyuoz naaiv daaih. Zanc gaengh bieqc gu'nyuoz naaiv, bieqc gu'nyuoz daaih. Bung bung baengh orn muonz. Jiem Lie gorx taux oc. Jiem Lie gorx se taux, gengh laengz zingh. Ndau wuov, za'yie oc, za'yie dauh Jiem Lie gorx oc, yiem Meiv Guoqv dongh mbuo laanh dongh mbuo daux gaux weic ninh wuov, weic ninh dongh ninh jaav mun haaix, naaiv se ih muonz se duqv nzuonx daaih, ninh duqv daaih taux heuc daaih taux caux mbuo gorngv waac la'haaix naaiv longx aqv. Naaiv bun ziangh hoc maiv oc, daaih Jiem Lie gorx, gunv binc la'waac zoux deix zingh ginx fai jiu tong caux mienh muoz yietc zungv yiem naaiv, ih zanc cuotv yiem naaiv dienx taaih. Yie laengz zingh camv oc, laengz zingh yietc zungv fin-saeng mbuo, laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv se bun yie baengc se aengx gauh longx deix. Mingh baqv liuz ndie, janx gorngv baqv liuz haih longx gauh siepv nor, mv baac se ninh mbuo bun ziangx ziangh hoc juqv norm อาทิตย์ cingx daaih haih longx nzengc nor, mv baac deix ih hnoi aengx gauh kuh yiem deix. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh jiex daaih fin-saeng mbuo tengx daux gaux weic yie. Gong nor se daaih mv haih zoux aqv. Wuov janx daaih gorngv mbuox yie cuotv gong daaih yiem biauv nor, daaih mv douc cuotv daaih yiem duqv 4 hlaax nyieqc, mv baac se daaih laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Naaiv zungv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie haih duqv nduov wuov maaih gauh nyanc nyei, gengh laengz zingh Tin-Hungh. Nyei hnoi gorngv taux deix gorngv deix dien zingh ginx nor se nduov wuov nyei, gorngv taux jiez gorn se yie maiv gaengh sienx Tin-Hungh, mv baac nyei Tin-Hungh nyei sieqv dorn gorngv dorngc waac, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv yie, yie mingh longc sieqv dorn se ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Nor sieqv dorn dorh jienv yie sienx Tin-Hungh daaih, yiem naaic deic-bung kouv nyei, mv baac Tin-Hungh dorh jienv yie taux deic-bung daaih, se dorh duqv jiex hnoi nyei baengc nyei jauv se daaih mbuo ganh nyei loz-baengc, mbuo ganh nyei buonv-sin baengc. Maaih mienh naaiv benx baengc nor guaix Tin-Hungh se Tin-Hungh mv zorc mbuo. Baac yie naaiv yie bieqc hnyouv gorngv naaic mbuo ganh buonv-sin baengc mbuo mv haih guaix Tin-Hungh. Nyungc-nyungc zungv Tin-Hungh zeix bun mbuo daaih bun mbuo haih duqv longx, mv zeiz yiem waac nyei sic. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh camv. Nduov nyei laengz zingh yietc zungv oc. Yie se mv haih gorngv nyungc camv mbu'ziex haiz hnyouv mbapv zietc nyei, yie gorngv taux aqv. Gunv binc njien-youh nyei hnyouv gorngv, se yie mbuo hiuv duqv gorngv meih ndau wuov jaav mun oc, jaav mun zeiz fai? Wuov gorngv faaux naaiv dien i hnaamx mbungv wuov hnaamx nor, wuov zinh ndaangc faix wuov, mbuo hopv nyei mienh, maaiz nyei mienh wuov longc wuov nyiu guaeqv mingh nor, zorqv guaeqv zoux mbaaix deix mingh nor, gapv jienv orv nyuoqc. Ih zanc janx soqv daaih nqoi bieqc gu'nyuoz mingh, ninh mbuo sorqv daaih hopv liuz baav ndie an jienv nyuoqc. Naaiv se daaih zuqc zoux daaih mun daaih yiem fu'jueiv wuov daaih duqv zuqc daaih deix oc, ninh gaengh cuotv camv. Ih zanc naaiv mbuo maaih deix hnyangx-jeiv naaiv ninh cuotv camv aqv nor oc, se oc, se haiz muangx haiz korv-lienh deix gorx nyei oc, gorx aac, korv-lienh deix meih nyei. Se zanc aengx bung zaux nor daaih cau mv duqv hlang, yie cau hlang nor mun nyei. Ok, ok. Hnangv nor laah mbuo nongc norm ziangh hoc jienv daux gaux weic deix ndau hnangv daaih gorx. Laah bun meih tengx daux gaux weic meih mv buatc ninh, meih mv buatc ninh, mv baac buatc ninh wuov phone nyei beiv. Tov meih daux gaux weic deix ndau wuov aqv, mbuo Jiem Li gorx oc. Buatc nyei oc, buatc wuov cuotv wuov phone wuov bung nyei oc, buatc dauh gorx. Hnangv nor mbuo longc naaiv norm ziangh hoc oc, daux gaux weic deix oc, mbuo nyei gorx naaiv, Jiem Li, dongh ninh gorngv taux ninh nyei jaaiv mun oc, jaaiv mun kouv nyei, Hnangv nor mbuo tov Tin-Hungh ganh tengx orqc. Hnangv nor mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Mv haiz laaix fin-saeng nyei qiex naaiv. Meih mv haiz mv baac yie haiz. Ih zanc naaiv mbuo lomh nzoih nongc norm ziangh hoc daux gaux oc. Daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng taaih yie mbuo nyei maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh, meih zeix yie mbuo baamh mienh daaih, yie mbuo baamh mienh meih zeix yie mbuo daaih. Hnangv nor meih zungv hiuv nzengc yiem yie mbuo nyei sin, yiem norm-norm dorngx, yiem ndunh ndunh orv, yiem diuh diuh jaan, yiem hlamh hlamh mbungv, meih zungv hiuv nzengc. Gorngv haaix norm dorngx, haaix norm sin zaangc, haaix norm dorngx zorqv guaax, meih zungv hiuv nzengc. Lengc jeiv nyei yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei naaiv dauh gorx Jiem Li. Ziouv aac Ziouv, dongh ninh nyei sin zaangc yiem naaiv baamh gen oix zuqc buangh nyei baengc tongx, oix zuqc buangh nyei kouv naanc se ninh nyei jaaiv mun hoic jienv ninh kouv haic, oix zoux gong yaac mv haih duqv zoux gong. Ziouv aac Ziouv, tov meih da'yietv se tov meih ganh bun janx-morc ndie-sai, bun ninh mbuo haih lorz duqv buatc gorn-baengx, bun ninh mbuo haih lorz ndie, baqv ndie, bun ndie haih mingh zorc dongh ninh mun nyei dorngx fai, zorc dongh mbungv mbaaix nyei dorngx fai, haih bun ninh haih duqv kuh yiem faaux longx faaux. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, zongh janx-morc ndie-sai zoux mv duqv nyei, zorc mv duqv nyei, yie mbuo tov fungx bun yie mbuo nyei ndie-sai nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se benx Yehowa Rophi, benx ndie-sai nyei wuov dauh Ziouv. Meih haih zoux duqv, meih haih zorc duqv nyungc-nyungc baengc. Hnangv nor yie mbuo bangc meih, jouh meih, kaux meih. Ziouv aac Ziouv, tov meih ganh sung meih buoz maan zorc bun naaiv Jiem Li nyei gorx nyei jaaiv dongh ninh mbungv mbaaix naaiv, bun ninh aengx haih nzuonx daaih mbungv gapv mbungv, orv gapv orv, jaan gapv jaan, bun ninh aengx nzuonx daaih hnangv loz, bun ninh haih kuh yiem faaux. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic meih. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen yie mbuo zuqc buangh naaiv deix kouv naanc, mv baac yie mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen yie mbuo siouc dangh baav naaiv deix kouv naanc fai maaih lamh mun, mv baac yie wuov tin-dorngh yie mbuo mv zuqc siouc mv deix kouv, mv zuqc siouc mv deix mun. Yie mbuo maaih lamh hnamv haih siouc yiem naaiv, mv baac dongh ih zanc yie mbuo qiemx zuqc nyei, dongh yie mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, yie mbuo sin zaangc mun nyei ziangh hoc, yie mbuo tov meih ganh korv-lienh oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov zorqv naaiv dauh gorx Jiem Li fungx bun Tin-Hungh ganh tengx zorc ninh. Laengz zingh daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, ndau wuov Jiem Li gorx duqv bieqc daaih taux naaiv, duqv buatc meih hmien nyei naaiv, longx hnyouv haic, longx hnyouv haic, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Nqa'haav laai maaih deix hiuv ga'naaiv fai? Maaih deix dien tipv deix waac fai? Maaih, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng mbuo. Hnangv nor se laengz zingh oc, laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv, hnangv nor baengh orn nyei. Hnangv nor laah, hnangv nor. Ok, laengz zingh oc, da'nyeic dauh orqc, dauh gorx Jiem Li orqc, ninh zanc-zanc duqv, ok, naaiv dauh gorx ninh zanc-zanc bieqc daaih muangx jienv mbuo, zimh jienv mbuo dienx taaih. Orn hnyouv oc, orn gorx nyei hnyouv, Jiem Li gorx nyei hnyouv, dongh mbuo yiem naaiv baamh gen hnangv jangx yie jiez gorn dorh wuov yiemc Ging-Sou nor, mv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo maaih lamh mun, mbuo benx haaix dauh maaih wuov maaih naaiv orqc, mbuo kouv nyei, mv baac yietc nyungc dongh mbuo jangx jienv mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz mbuo yiem naaiv baamh gen nzunc baav mbuo zuqc buangh, zuqc buangh deix baav orqc, naaiv deix kouv naanc, mv baac mbuo jiex liuz naaiv norm baamh gen orqc, mbuo taux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh njien-youh orn-lorqc, yiem wuov mbuo mv zuqc aengx mun, mv zuqc aengx butv baengc orqc, mv zuqc aengx gox, mv zuqc aengx nyiemv, mv zuqc aengx daic orqc. Naaiv se benx mbuo maaih lamh hnamv haic nyei dorngx. Tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv oc, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv. Laengz zingh oc, Jiem Li gorx orqc, zanc-zanc bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih ga'kaeqv. Yietc dauh ndau wuov gorx yaac hnamv Tin-Hungh nyei, mv gorngv ninh buangh zuqc kouv nyei orqc, mv deix douc qangx naaiv ninh buangh zuqc ndau wuov mun. Ninh zoux deix zingh ginx bun yie lengc jeiv nyei duqv haiz ninh faix faix ziangh hoc ninh benx gu'nguaaz hopv gu'nguaaz maaiz aqv. Hnangv gorngv maaiz daaih liuz nor, maaih deix jauv sic jauv benx nor ninh zuqc ndau wuov zuqc porng mborqv zuqc ninh jaaiv mun mingh. Deix ih zanc bieqc dauh fu'jueiv faix nyei hlo daaih nqa'haav ninh hnangv naaiv nor. Mv baac se buatc ninh hiuv duqv Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh jienv ninh mbaeqc daaih taux naaiv daaih, se laengz zingh Tin-Hungh camv haic lorqc. Mienh muoz aac, zanc naaiv ziangh hoc aengx koi daaih bun mienh muoz yietc zungv haaix dauh oix heuc daaih duqv nyei oc. Liuz nor, heuc daaih gunv heuc daaih oc. Daan Meix caux dauh Cengx Zoih mv gaengh buatc heuc daaih. Ndau wuov duqv ninh mbuo bieqc mv bieqc deix. Naaiv mienh heuc daaih oc. Ok, maaih dauh heuc laaih. Ok. Alo, daaih muangx oc, yiem Canada. Ndau wuov, maiv haih mborqv nzaangc nor. Za'gengh oc, za'gengh dangh yie zorqv bieqc naaiv gu'nyuoz daaih oc, ndau wuov. Caux yie mbuo gorngv waac yiem naaiv cuotv dangh, yie zorqv bieqc daaih taux bieqc naaiv daaih oc. Oc, koi jienv meih camera fai oc? Gaengh buatc koi camera, koi camera duqv nyei fai? Koi jienv video. Koi jienv video, ziux hmien nqaengc deix mienh yietc zungv duqv buatc oc. Haaix nor? Yie longc nyei laptop naaiv. Nor dingc jienv naaic maah, dingc jienv naaic maah. Buatc nyei fai? Buatc nyei oc, buatc nyei. Hnangv nor se zorqv yie oc, ndo wuov dorh, hnangv daaih benx dorh, yie liemh zeih la'kuqv mbuox. Muangx buv, muangx buv, horngh za'zang nyei, zungv buangh ziex nzunc yie wuov daux gaux ndo wuov doic nyei, mv baac liemh zeih jangx mbuox cuotv tov zuiz camv. Yie a'hneiv zorqv yie bun mbuo yietc zungv yie naaiv dienx taaih mienh, buatc mbuo zoux gong longx gau, haaix zanc yaac haiz jangx zuqc mbuo zoux gong longx gau, yie mbuo mv haih zoux nyungc. Mv baac yie se ziouc muangx buv, ih zanc gorngv duqv fai? Gorngv duqv, gorngv duqv, zanc gorngv duqv. Yie ganh faix ziangh hoc yie zoux dorn-hlo, yie zuqc ndo wuov zaangc mienv kouv haic. Yie gorngv mbuox yiem naaiv nyei mienh dauh dauh duqv haiz dienx taaih nor, tov guangc jienv mbuo nyei hnyouv dongh wuov hnamv lungh ndiev muoz-doic cien-ceqv nyei hnyouv, oix zuqc hnamv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh naaiv zinh ndaangc mbuo kungx zaangc mienv ziangh hoc kungx fiou mienv hnangv, mienv mv laengz yietc nyungc bun mbuo. Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei. Se gorngv ninh haiz gorngv maaih dauh Tin-Hungh, haaix dauh oix sienx nor nqongh sienx aqv. Weic zuqc yie wuov zanc wuov yie sieqv dorn, nduov mienh yaac kungx longc m'jangc dorn zoux mienv hnangv. Mbuo sieqv dorn zoux haaix nyungc yaac heuc liuz yaac zuqc jauv zaeqv. Aeqv, mv dauh Tin-Hungh naaiv mbuo heuc liuz yaac mv zuqc jauv zaeqv. Nor a'hnoi maaih dauh jiem nquenc nyei auv ninh tov daaih gorngv ninh oix sienx Tin-Hungh, ninh nqox sienx mi'aqv, qiex biaux mbuo dorh sienx. Aeqv, nduov ih zanc nyei hnoi wuov ninh mv yiem biauv, ninh mingh mborqv gong. Ih zanc ninh oix sienx aqv, heuc yie tengx ninh sienx. Sienx liuz ninh gorngv, se gorngv hiuv duqv miangh gorngv sienx duqv longx nyei nor, yie mbuo daaih sienx naaiv lorqc nor, yie daux gaux bun Tin-Hungh mi'aqv. Taux ziangh hoc zoux ninh mbuo nyei leiz-baaix cietv wuov, ninh mbuo nyei leiz-baaix hnoi heuc tov daaih caux ninh gorngv deix Ging-Sou waac nor, mv buatc ninh siec aqv nor, mv hiuv duqv. Tov daux gaux weic mv dauh jiem nquenc nyei auv oc. Ninh gorngv liuz mbuox yie la'kuqv mi'aqv, jiem nquenc se dongh nyei hnoi loc gorngv heuc daux gaux wuov, ninh maaih liepc zeiv nyei baengc, maaih la'kuqv yiem ga'sie nor, ninh tov daaih mbuox yie mbuo nor, ninh nqox nor sienx mi'aqv, ninh dorn caux ninh sienx nor. Tov daux gaux weic mv dauh jiem nquenc. Jiem nquenc, laaix fiev jienv oc, jiem nquenc nyei m'sieqv dorn. Tov loc sienx Ziouv. Ninh gorngv ninh sienx nor, ninh nauz mbuo biauv mienh sienx nzengc aqv. Ninh gorngv oix zuqc dorh dangh ninh maa qaux, ninh maa duqv 80 aqv. Yie gorngv qaux naaic mv zuqc dorh, Tin-Hungh dorh nzengc mi'aqv. Nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux duqv nyei. Mbuo sienx daaih nor, dinh hnoi domh mienh yaac duqv kuh yiem aqv, mv duqv zuov ninh jiex seix. Heuc zuov naaiv haih piatv ziangh hoc nor, ninh gorngv ninh muangx yie gorngv longx nyei nor, ninh sienx aqv nor. Tov daux gaux weic mv deix hmuangv doic maaih mienh camv nyei, ninh nauz mbuo yaac maaih fu'jueiv camv, ninh maa yaac gox aqv nor, ninh duqv laengz nzuih mi'aqv. Mv baac tov daux gaux weic jienv orqc. Ninh sienx daaih nor, ninh nauz mbuo, ninh miangh mbuo zungv sienx aqv nor. Gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh, naaiv bun gaax hnangv nor gorngv jienv mingh haaix fai mbuo zuqc dingc yie. Ndo wuov, dongh wuov aengx ndo wuov ih zanc naaiv gorngv deix ndo wuov, gorngv taux duqv domh mienh sienx Ziouv oc, se longx hnyouv nyei. Liuz nor, hnangv gorngv taux dongh muangx ganh nyei buonc ni, dongh muangx ganh nyei buonc, dongh muangx yiem haaix norm saengv zoux deix hnyouv gong la'haaix, yiem haaix norm jiu-baang doic mbuox deix yie mbuo maah. Yie mingh zorqv deix wuov hopv ndo wuov, yie yiem Canada oc, yie se ndo wuov zoux houv ngaanh gong nyanc hnangv. Ih zanc gox aqv, yie cuotv gong mi'aqv. Yie zoux ndeic daaih maaic deix baav daaih yietc hnyangx nor duqv 10 nduoh nquanh nor, yie fongc horc bun Tin-Hungh longc zoux Tin-Hungh gong nor, haaix dauh dongh naaiv kouv daaih hnangv Jiem Yuenc naaiv ninh kouv gorn nor, oix zuqc tengx deix nor, yietc dauh yaac mv haih tengx camv, daaih deix baav deix baav naaiv, nyei maengc nyei gong nor yie hnangv nor. Nor yie zinh ndaangc Tin-Hungh mv gaengh longc yie, yie sienx daaih mv baac yie mv hiuv Tin-Hungh wuov, yie kungx haiz hnamv oix zoux taux gorngv mv zuqc nyaiv mienh, dongh caux mbuo dongh wuov baan mienh mbuo mv zuqc nyaiv, kungx mauv baamh gen hnangv. Nqa'haav yie hnamv taux, ov, naaiv mauv baamh gen naaiv mv tengx mbuo weic zuqc zinh nyaanh naaiv maaiz mv duqv mbuo nyei baengh orn nor, yiem 2000 wuov hnyangx, 2000 wuov hnyangx yie za'gengh buangh nzunc hniev nyei jauv nor, laaix fu'jueiv butv baengc daaih, mienh zoux paatv deix mienh yaac daaih gorngv yie mv ziepc zuoqv hemx fu'jueiv, fu'jueiv butv deix ndin nor, gorngv zien-zien mv zeiz, mv baac hnangv nor ninh mbuo hnangv nor gorngv daaih, diuc jienv mienh daaih hemx yie liemh naaiv Janx-fin-saeng nor, yie haiz siem gau yiem naaic yie cai a'hneiv nyei qaqv hoqc Ging-Sou daaih yiem naaic yie cai duqv Tin-Hungh waac yiem nyei hnyouv nor, yie cai hnyouv haiz nduov bungx duqv nqoi deix mv nangc mun liuz, yiem naaic yie cai hoqc fiev nzung, hoqc fiev nzung nor, fiev camv diuh nzung nyei fiev, mv baac maiv haih nzaangc daaih oix zuqc zorqv jienv ninh mbuo nzaangc guv daaih fiev, fiev daaih fiev duqv yietc buonv sou benx nzung daaih. Yiem naaic yie cai jienh doqc Ging-Sou liuz nor, nyei doic yiem Faa^laangx, ninh zuqc mienv zoux ninh doqc gorx, ninh yaac sienx Tin-Hungh lauh haic aqv. Nor ninh gorngv, yie mbuo tengx ninh daux gaux yiem naaiv Skype oc, yie mbuo kungx longc Skype zoux leiz-baaix hnangv. Yie mbuo yiem Canada naaiv, caux Faa^laangx mienh oc longc Skype zoux leiz-baaix. Ninh gorngv heuc tengx ninh daux gaux nor, yie mbuo se ziepc zuoqv hnyouv zei jienv tengx ninh daux gaux i nzunc liuz, deix mienv gorngv, O, muangx buv mbuo i hmuangv yiem go gorngv mv baac heuc yie mbuo suiv dorngx aqv. Se yie mbuo zuqc suiv dorngx aqv nor, ninh mbuo zoux ziex nyungc daaih gorngv ninh mbuo hoqc jienv zinh ndaangc wuov beu jienv naaic beu daaih nyei fongc horc Yesu wuov, ninh mbuo zoux daaih ndorm-ndorm ndorm-ndorm nor mingh zoux da'baaix nor, zoux gau yaac ziex nyungc la'nyauv gau ninh se janx-daic daaih jaqv dangh ninh hmien, maaih deix ninh sung jienv zaux bueix jienv njormh, bouh ninh zaux zoi wuov maengx. Yie mbuo daux gaux liuz yaac ga'daaih bieqc ninh mbuo ndeic daaih nyanc ninh mbuo ga'naaiv daaih biuc biuv nyei ntaaix zong jienv jaax jienv yaac bieqc ninh mbuo ndeic. Naaiv yie mbuo daux gaux gau deix mienv aengx mbuox ninh gorngv, nqemh mbuo yiem go gau heuc ninh suiv dorngx nor, ninh mbuo geh jienv wuov lorh wuov njaeh nyei cie wuov, ziouc naaic tiux cuotv mingh, yangh window cuotv mingh se ninh mbuo zuqc suiv dorngx, yie mbuo zunc ninh mbuo ziouc suiv dorngx. Yiem naaic dauh mienh duqv bungx nqoi mi'aqv, mv baac yie mv oix gorngv. Sienx Tin-Hungh naaiv gengh longx haic oc. Tov mbuo mienh muoz jangx jienv, maiv haih Tin-Hungh haih zoux, weic zuqc I^saa^yaa Ging-Sou ninh gorngv, ninh se dongh maanc muotc nyei gorn wuov, heuc mbuo mv dungx nzauh haaix nyungc, mv dungx guaax hnyouv haaix nyungc, ninh gengh maanc muotc nyei gorn. Zeix lungh zeix ndau dauh, Ye^le^mi 32 zaang 17 caux 27 yaac gorngv, maiv haaix nyungc aqc bun ninh zoux mv duqv, haaix nyungc bun Tin-Hungh hungh heic nyei, baac oix mbuo ganh oix zuqc ziepc zuoqv hnyouv nor, Tin-Hungh za'gengh zoux duqv nyungc-nyungc nyei oc. Tin-Hungh naaic janx-daic ninh heuc duqv nangh, mv baac ih zanc caux ninh qaqv yiem jienv nyei oc. Nor se laengz zingh oc, laengz zingh wuov dongh muangx duqv zoux deix zingh ginx yaac za'gengh buatc meih jiez gorn hoqc Ging-Sou, za'gengh zien haic. Haaix dauh yaac zeiz dongh buonv Ging-Sou, haaix dauh za'gengh longc hnyouv doqc Ging-Sou, longc hnyouv zaah, longc hnyouv lorz nor, Tin-Hungh za'gengh koi mbuo nyei m'zing bun mbuo za'gengh buatc, yaac za'gengh zorc mbuo nyei maengc nyei oc. Mv buonv Ging-Sou naaiv benx nangh nyei sou, za'gengh haih tengx duqv mbuo nyei maengc, yaac tengx duqv haaix dauh yaac zeiz dongh se gorngv za'gengh longc hnyouv doqc, longc hnyouv zaah mangc. Mv gorngv hiuv duqv nzaangc mv baac Tin-Hungh haih tengx. Yie buatc ziex dauh mv hiuv duqv nzaangc mv baac oix doqc Ging-Sou, Tin-Hungh za'gengh njaaux, Tin-Hungh za'gengh haih bun doqc Ging-Sou duqv. Se laengz zingh. Nor se laengz zingh oc. Ndau wuov, da'muangx, muangx buv yiem Canada deic-bung. Nor se laengz zingh camv. Weic zuqc maaih mienh heuc daaih aqv, maaih mienh heuc daaih nor zuqc dingc yiec. Nor se, nor laengz zingh oc, laengz zingh camv oc, laengz zingh duqv heuc daaih. Bye bye. O laah, ndau wuov dorh cuotv mingh loh aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh oc, laengz zingh. Da'nyeic dauh, da'faam dauh loh orqc, muangx buv dorh yiem Canada daaih orqc, duqv jiu tong, duqv heuc daaih, duqv zoux deix zingh ginx orqc, duqv gorngv deix Tin-Hungh hnangv haaix nor dau daux gaux waac liuz, buatc taux gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh jienv orqc, dorh mbuo nyei maengc yiem Canada deic-bung. Canada deic-bung se maaih mbuo nyei Iu-Mienh zoqc nyei orqc, mv baac ziex baeqv liuz aqv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac mv nangc camv orqc. Hnangv naaiv nor, yiem Canada nor hnangv jangx gorngv maaih yietc norm mbuo nyei mienh nyei leiz-baaix dorngh hnangv, mv baac maaih mienh zoqc nyei orqc, nziex ziepc baav dauh nyei dorngx beiv dongh gapv zunv daaih juangc jienv zoux leiz-baaix orqc Canada. Nor laengz zingh orqc, dorh muangx buv dorh o yiem Canada dongh ninh yaac aengx maaih hnyouv, hnangv jangx gorngv nor, maaih hnyouv daux gaux weic mienh muoz, yaac aengx maaih hnyouv nzie taux mienh muoz yiem naaiv Taiv deic fai Janx-Zei Guoqv fai yiem ganh bung, dongh ninh mbuo ndortv naanc nyei mienh orqc. Naaiv dauh dorc yaac guen hnyouv yaac sung ninh nyei buoz, dongh ninh haih maaih buonc sung buoz tengx deix baav camv fai zoqc nor, mbuo se laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Jangx dorc gorngv nor, zinh ndaangc ninh zoux hungh ngaanh nyei gong, mv baac ih zanc nor ninh cuotv daaih aqv, ninh zuangx ga'naaiv, zuangx biouv, zuangx ndoih, zuangx ziex nyungc nyei maaic orqc. Ba'hnoi buatc aqv, dorc duqv ziux bun yie duqv buatc orqc. Hnangv naaic nor, nor laengz zingh oc. Naaiv maaih ziex dauh nyei mienh muoz yaac duqv fiev nzaangc jiu tong deix daaih orqc. Hnangv naaic nor, dauh oc, Nyingv Zoih Saeqv Fungh ninh gorngv, baengh orn oc fin-saeng aac orqc, dauh Yangh Muic Liouh, ninh gorngv laengz zingh oc, laengz zingh camv oc orqc. Hnangv naaic nor laengz zingh. Liuz ninh aengx duqv gorngv duqv buangh yiem dienx taaih a'hneiv haic oc. Liuz naaiv dauh Laah, ndau wuov heuc ndau wuov Nyingv Zoih, ninh heuc daaih Nyingv Zoih nor, zanc ninh duqv heuc daaih. Ndau gorngv a'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv daaih yie bungx cuotv dangh yie zorqv cuotv bieqc naaiv dienx taaih oc, cuotv dangh. Baengh orn, baengh orn. Naaiv aengx maaih oc, maaih yietc dauh oc, heuc bieqc daaih oc, weic dauh bieqc daaih. Yiem haaix norm guoqv nor ga'kaeqv? Dangh meih ganh naaic gaax, dangh meih ganh naaic gaax. Ndau wuov, gorngv meih zorqv ndau wuov meih camera dingc deix oc, zorqv meih camera dingc deix ziux jienv weic zuqc ndau wuov mienh buatc naaiv ninh ba'laqc tiux mingh tiux daaih haic aqv nor oc. Hnangv nor bun ziangh hoc nor dauh gorx heuc ndau wuov heuc Nyingv Zoih nor, caux mienh jiu tong deix doic la'haaix aqv nor. Zorqv yie oc, gorx, zorqv yie camv. Zanc naaiv ziangh hoc cuotv yiem naaiv dienx taaih gunv binc gorngv waac aqv. Hmien njang nyei, hmien njang nyei. Baengh orn oc, baengh orn mienh muonz fin-saeng aac, mbuo i dauh fin-saeng. Yie zoux gorx mv bei zeiz youz mv bei, yie duqv 64 hnyangx, 60 hnyangx oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Gox lorqc, mienh gox mienh nanv daaih. Baengh orn nyei mienh muoz aac, yie daaih sienx Tin-Hungh mienh sienx daaih duqv 20 lengh hnyangx aqv oc. Daaih mbuo zungv juangc Ziouv Tin-Hungh buoqc zaangc oc. Yiem haaix ndau go fatv yaac se mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh wuov deix wuov oc, mbuo daaih lorz Ziouv Tin-Hungh goux mbuo oc. Laengz zingh duqv buangh fin-saeng mbuo i dauh caux laai oc, laai naaiv cuotv daaih zoux nyei fu'jueiv baan aqv. Laai zoux dorn lorqc, laai zoux dorn lorqc. Fai nziex zaih maanz mienh duqv zoux laangh mv bei lorqc. Yie maaih siec dauh gu'nguaaz, siec dauh fu'jueiv, maaih siec dauh. Fai haaix nor maaih deix hiuv ga'naaiv zingh ginx taan bun yie mbuo muangx deix fai gorx? Maaih nyei, yie maaih deix, yie ziouc zinh ndaangc yie sienx Tin-Hungh daaih taux naaiv deic-bung daaih nor, mbuo se sipv mienv oc, norm ziangh hoc i buo hnyangx wuov. Sipv mienv nor mbuo lorz gorx ganh sipv mienv mienh fai gorx ganh benx sipv mienv mienh fai? Yie mv zeiz sipv mienv mienh, mv baac yie maiv sipv mienv, mv baac wuov yie daaih zaangc. Mbuo zaangc mienv nyei mienh. Liuz zinh ndaangc yie sienx Tin-Hungh naaic daaih 94 wuov hnyangx sienx daaih mv baac lorqc liuz. Funx daaih ziouc maaih ziex nyungc la'nyauv nyei, mv baac yie ziouc buangh kouv nyei, mv baac yie daaih lorz Ziouv Tin-Hungh goux yie oc, bun mbuo hmuangv doic se yiem sienx Ziouv daaih nor maaih baengh orn nyei. Mbuo lorz Ziouv Tin-Hungh maaih ziex nyungc kuonx hnyouv nyei lorqc, mv baac mbuo lorz Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc, goux mbuo hmuangv doic baengh orn nyei zingh ginx. Ninh daaih gorngv zinh ndaangc kouv hnangv nor, ninh mbuo lorz mienh mv duqv tengx mbuo sipv mienv, sipv mienv mbuo cingv mienh nyei. Yaac mienh mv tengx mbuo sipv mienv oc, mienh zuotc daaih hoqc haih daaih. Hnangv nor yie mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh aqv, se da'nqaang daaih lorz buatc Ziouv Tin-Hungh sienx jienv nor se daaih bun mbuo baengh orn nyei. Norm hnoi jiex duqv jiex mingh, haaix jiex duqv mingh, hnyangx se jiex hnyangx oc, yietc zungv hmuangv doic longx nyei liuz. Naaiv jiex mingh nor se maiv haaix nyungc gorngv aqv, se yie yaac daaih maaih mienh zoqc nyei, yie mbuo ganh maaih jiu-baang nyei oc, zoqc nyei, mv baac mbuo mv njoih mienh camv aqv. Njoih mienh camv yaac haiz mienh camv njiec maaih camv nyei la'nyauv oc. Hnangv nor mbuo zoqc zoqc nor se fu-sux Tin-Hungh hnangv nor, mbuo daaih zungv baengh orn nyei, mbuo sienx Ziouv nyei mienh duqv buangh mbuo mienh muoz yiem dienx taaih, yie yaac muangx mbuo nyei, yie mbuo zien hnoi baac yietv kungx nyie naaiv muangx mbuo gorngv waac. Laengz zingh camv, laengz zingh camv. Yie yaac muangx fin-mbuo gorngv waac gapv-jaaix, nyutc sinx fin-saeng oc, yiem jiex Seattle oc. Aengx buangh wuov Yauh Fuqv fin-saeng mbuo yiem jiex Portland, yaac caux jienv mbuo i dauh fin-saeng yaac cuotv daaih wuov gorngv dienx taaih oc. Yie duqv mangc waac nyei, haaix dauh muangx mbuo nyei. Laengz zingh. Haaix nor gorx yiem haaix norm jiu-baang? Yie yiem wuov Naaiv Gueix norm jiu-baang aqv. Heuc mbuo jiu-baang mbuo heuc hnyouv oc? Yie mbuo heuc Calvary Center. Calvary Center. Naaiv se mienh jiu-baang zorpc jienv Janx fai? Zorpc jienv Janx yie mbuo naaiv. Longc hnyouv haic se. Hnangv nor laengz zingh gorx, mv baac dongh ndau wuov duqv zinh ndaangc se fatv Vietnam deic-bung, Laauv deic-bung, Baac Guoqv, Canada, mienh muoz haaix dauh duqv haiz se haaix dauh joux gorngv zuqc deix mingh longc gorngv zuqc nor guangc gorx mienh muoz aac. Mienh gox mienh gorngv waac maaih deix gorngv hlang aiv oc, gorngv tongv daapc oc. Baengh orn nyei oc. Laengz zingh, laengz zingh dongh nor gorx duqv heuc bieqc daaih dienx taaih yaac gan jienv dienx taaih muangx dienx taaih orn yie mbuo hnyouv la'haaix. Laengz zingh camv. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn nyei gorx. Mbuo dongh yiem. Bye bye, bye bye. Heuc hnyouv nor dauh gorx. Heuc Nyingv Zoih nor. Mbuo duqv mingh nungc ninh nyei m'sieqv dorn nyei Facebook yaac beng hiuv buatc heuc ninh Nyingv Zoih. Yiem haaix norm jiu-baang nor, yiem Meiv Guoqv oc? Yiem Meiv Guoqv. Ga'naaiv laeh, yie lomh nzeix la'kuqv loh. Ninh mbuo jiu-baang zorpc jienv deix ndau wuov Janx nyei, Meiv Guoqv Janx nyei oc. Ih zanc naaiv, zanc norm jiu-baang hnangv naaiv nor lorqc, ndau wuov ninh mbuo zorpc jienv deix Janx, zorpc jienv deix mienh, zoux leiz-baaix gorngv deix mienh, gorngv deix Janx. Ok nor, longc hnyouv, longc hnyouv mienh muoz duqv heuc daaih. Nor ga'naaiv norm ziangh hoc mbuo dingh dangh mbuo daux gaux weic dangh orqc naaiv deix hoc-dauh maaih i ziex norm hoc-dauh. Nor naaiv yiem naaiv da'yietv dauh oc, a'jang mbuo buatc naaiv dauh dorc, naaiv dauh dorc ninh yaac Ndaawadi maiv haaix qai sapv ninh yaac fiev daaih gorngv, tov daux gaux weic deix ninh nyei gauv zaih oc, gauv zaih nziex saeng fung, ninh mv longx liuz mv haih jiez sin daaih yangh jauv nor, orqc, bueix jienv mv haih jiez sin daaih yangh jauv. Liuz aengx daux gaux weic naaiv dauh Jiem Nquenc nyei m'sieqv dorn nor, orqc, jang wuov Jiem Nquenc nyei m'sieqv dorn. Jiem Nquenc nyei m'sieqv dorn, kov loh sienx Ziouv daaih wuov. Daux gaux weic ninh mbuo sienx fim orqc. Liuz aengx caux jienv aengx maaih yietc dauh oc, maaih yietc dauh wuov muoc, dongh wuov muonz mbuo duqv haiz fienx gorngv ninh nyei njaam-jauv mbaaix yiem nqorngv liuz ninh buangv mingh yiem ห้อง ICU nor, a'jang duqv zipv deix fienx gorngv ih zanc ninh orqc, ndie-sai tengx ninh paaix nyei, paaix nqorngv liuz, ih zanc ninh haih longx deix m'zing aqv. Orqc, mv gaengh haih gorngv waac, haih longx deix m'zing, haih mangc wuov mangc naaiv aqv, mv baac mv gaengh haih gorngv waac nor. Kaeqv Kuon oc. Kaeqv Kuon, wuov jiex Namh Luqv jiu-baang wuov Wuonh Kuon Gorx nyei sieqv orqc, caux Meih Mengh Dorc nyei sieqv, ninh mbuo nyei sieqv yiem wuov maaic da'boc wuom nyei ndiev orqc, hnangv naaiv nor. Tov daux gaux weic naaiv dauh Kaeqv Kuon orqc, caux jienv aengx caux yietc dauh dorc ninh heuc daaih gorngv tov daux gaux weic ninh nyei fun orqc, ninh fun heuc Mbai Morn, maaih naaiv deix i ziex hnoi maiv kangv mingh horqc dorngh nor, maiv kangv mingh doqc sou, maiv kangv mingh horqc dorngh. Hnangv nor gorngv tov daux gaux weic deix oc nor. Kaeqv Kuon, Mbai Morn, zinh zaang gorngv ndaangc maaih haaix dauh, maaih haaix dauh mbuo tengx jienv daux gaux. Maaih Gauv Zaih oc. Gauv Zaih maiv longx orqc, ninh maiv haih, maiv longx daaih mv haih jiez sin daaih yangh jauv nor, bueix jienv nyei. Aengx caux jienv wuov Jiem Nquenc nyei m'sieqv dorn. Aengx caux jienv Kaeqv Kuon orqc, hnangv naaiv nor. Hnangv naaiv nor. Hnangv naaiv nor tov ga'kaeqv daux gaux weic mv kangv oc. Mbuo daux gaux. Naaiv laah mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Ziouv, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Zanc norm ziangh hoc yie mbuo duqv haiz taux yie mbuo mienh muoz ziex dauh ninh mbuo za'gengh maiv longx, butv baengc, dorh baav kouv, dorh baav maiv nangc kouv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv korv-lienh ninh mbuo oc. Yie tov juix dauh Kaeqv Nquenc za'gengh buatc ninh nyei baengc za'gengh gamh nziex yaac za'gengh hlo nyei. Gorngv taux ndau wuov nziaamv-fei yaac mv baac mangc gorngv mbaaix mingh. Yaac laengz zingh Tin-Hungh dongh ndau wuov ndie-sai duqv tengx ninh paaix. Ziouv Tin-Hungh aac, zien-zien ndie-sai se meih ganh Ziouv. Tov meih Ziouv tengx jienv oc. Tov meih Ziouv tengx jienv bun ndie-sai haih maaih cong-mengh yaac maaih za'eix haih zorc ninh, haih tengx ninh. Yaac lengc jeiv nyei tov meih Ziouv nyei qaqv wuov njiec taux ninh nyei sin, bun ninh nyei baengc dongh ninh butv daaih naaiv za'gengh hlo nyei baengc mv baac haih fai haih faix njiec yaac longx mingh. Ziouv Tin-Hungh aac, tov juix bun meih Ziouv tengx dorh jienv. Aengx caux dauh Mbaix Mornc dauh fun orqc, ninh mv gaengh haih oix mingh doqc sou fai mingh horqc dorngh fai maaih haaix nyungc jauv fai. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv ganh orn ninh nyei hnyouv, yaac bun ninh domh mienh yaac za'gengh hnyouv jangv orn ninh nyei hnyouv, bun ninh haih nqoi fiem nqoi eix mingh horqc dorngh la'haaix, yaac benx yietc dauh fu'jueiv, benx yietc dauh fun longx nyei. Tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun ninh, bun ninh hlo daaih, bun ninh hlo yiem ninh nyei sin, hlo yiem ninh nyei sienx fim, hlo yiem ninh nyei cong-mengh caux ninh nyei hnyouv la'haaix yietc zungv hlo daaih nqa'haav hingv ninh benx yietc dauh mienh dongh hnamv meih Ziouv, gan meih Ziouv horpc nyei. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov juix dauh fun bun meih Ziouv tengx dorh. Aengx caux dauh ndau wuov Gauv Zaih, aengx caux dauh Jiem Kuon, tov meih Ziouv tengx. Hiuv duqv gorngv ninh mbuo yaac maaih ziex nyungc baengc hoic jienv ninh mbuo. Yie jangx maiv duqv, mv baac Ziouv Tin-Hungh, meih Ziouv ganh hiuv duqv ninh mbuo. Yaac tov meih Ziouv ganh huo meih nyei hatc maaz, maaih hatc maaz haic nyei buoz huo njiec ninh nyei sin, tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo nyei baengc. Ziouv Tin-Hungh zorqv cuotv mingh. Yaac Ziouv Tin-Hungh jangx taux ziex dauh yiem naaiv dienx taaih hnangv dauh maaih dauh baav corc maaih baengc mun nyei fai yiem haaix norm dorngx, yie mbuo maiv hiuv, mv baac meih Ziouv Tin-Hungh hiuv. Meih Ziouv Tin-Hungh mangc duqv buatc ninh mbuo. Meih Ziouv Tin-Hungh nitv fatv ninh mbuo. Ziouv aac, tov meih Ziouv benx yietc dauh domh ndie-sai korv-lienh ninh mbuo, caux ninh mbuo dongh yiem, yaac zorc ninh mbuo, mangc jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo gorngv zoux haaix nyungc gong fai nyanc haaix nyungc ndie yaac za'gengh haih tengx nyei. Yaac lengc jeiv nyei bun meih Ziouv nyei domh qaqv, meih Ziouv nyei hatc maaz njiec bun ninh mbuo nyei sin, bun ninh mbuo nyei baengc naaiv haih faix njiec, haih ndutv mingh. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov juix meih, tov juix deix mienh muoz yietc zungv, lengc jeiv nyei dongh deix i buo biei dauh naaiv, bun meih Ziouv tengx dorh jienv yaac korv-lienh yaac tengx ninh mbuo, zorc ninh mbuo nyei baengc oc. Yie mbuo dor-ziec hnangv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Ok laac. Ok. Nor ga'naaiv mbuo buangh mangc diqv dien, buangh diqv dien mienh muoz liuz mangc gaax orqc. Liuz aqv, dangh mbuo heuc ninh mbuo haaix dauh lengc jeiv nyei, haaix dauh oix maaih qangx heuc bieqc daaih jiu tong fai orqc, oix gorngv deix waac gunv o, gunv orqc, heuc bieqc daaih. O, ga'naaiv aengx a'hneiv nyei oix zipv naaiv dauh dorc Nadine orqc, Nadine yiem ฝรั่งเศส o, naaiv dauh dorc yiem ฝรั่งเศส. Ninh nyei dorc, dorc Nadine aah, dorc heuc Mueiz Luangh nor fai Muangx Luangh nor, tov mborqv deix nzaangc mbuox dangh yie mbuo oc. Ninh mienh mbuox nyungc fai? Aengx zeiz nyei ninh mbuox, heuc Luangh nor lorqc, mv baac haaix nyungc Luangh mv bei oc. Dopc Luangh mv bei, ga'naaiv bei, ga'naaiv dopc Luangh. Yiem ฝรั่งเศส orqc. Laanh dauh wuov naaiv Pong Siri Virot oc, yiem haaix norm dorngx bei oc, mbuo mienh yiem Taiv deic lorqc. Da'kuan mienh oc, meih hiuv duqv longx hnyouv haic. Aengx caux dauh Yaangh Muic Liouh oc, benx yietc dauh dorc. Hnangv daaih benx wuov dauh fin-saeng aqv, liemh zeih jangx zuqv nyei. Yaangh Muic Liouh, laengz zingh camv. Zanc wangc fin-saeng nyei maa, fin-saeng nyei maa. Laah, meih caux mienh waac, caux mienh gorngv jienv waac ndov, yie zipv dauh dauh ndov waac. Caux jienv naaiv dauh oc, Ngingv Zoih, Ngingv Zoih dorc, Ngingv Zoih Se Fung ninh gorngv, yie mbuo yiem California oc. Laengz zingh oc, laengz zingh duqv jiu tong daaih bun hiuv duqv. Fih hnangv nyei, wuov Gorx Jiem Lieh gorngv oc, laengz zingh oc, dongh daux gaux weic yie oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en. Haiz nyei oc, ndau wuov maiv aac, haiz nyei, haiz nyei. Meih mv koi meih camera fai? Laah, ninh heuc daaih caux ninh gorngv waac. Hiuv duqv koi duqv mv duqv naaiv, mv maaih gu'maav ndaa yie. Daaih koi mv duqv nor se, haaix zanc koi mv duqv nor se gorngv waac mv baac duqv nyei oc. Nor hiuv duqv gorngv meih oix zoux deix zingh ginx nor, se gunv bieqc zoux zingh ginx zanc nor hoc yie bungx meih nyei ndau wuov qiex cuotv yie aqv. Nor se gorngv meih koi duqv meih ndau wuov meih nyei, mbuo mienh waac camera, mbuo mienh waac heuc ga'naaiv bei, gingx nor fai? Koi duqv gingx fai oc? O, aengx ninh aengx cuotv mi'aqv loh. Video, video. Se benx video. Hnamv daaih ninh benx yietc dauh nor mbuo daaih nyauv deix mv bei. O, dorc naaiv ndin ninh gorngv ninh heuc, yie heuc Dangc Luangh, Dangc Luangh Luangh oc. Orqc, laengz zingh oc, laengz zingh orqc, dorc naaiv ndin yiem wuov ฝรั่งเศส orqc, duqv jiu tong daaih bun yie mbuo hiuv. Laengz zingh camv oc. Aengx ih zanc dorc mbuo oix heuc daaih yaac duqv nyei oc, yiem California wuov orqc, heuc daaih jiu tong deix orqc. Aengx caux jienv Zinh Naa orqc, Zinh Naa SF orqc, Zinh Naa Alex SF naaiv, ninh gorngv tov daux gaux weic oc, daux gaux weic deix ninh nyei buoz orqc. Haiz nyei oc, haiz nyei, da'diuh zorqv maiv bieqc naaiv, haiz nyei. Buatc fangx lorqc. Buatc fangx fai? O, meih nyei fangx hmuangx, o, meih dorngx daaih hmuangx beiv aqv. Nor zorqv yie, zorqv yie ndau wuov, Daanh Meix orqc, Daanh Meix ninh gorngv ninh maaih deix zingh ginx. Dangc Meix, Dangc Meix, Dangc Meix. Se hnangv naaiv tov bun norm ziangh hoc meih gorngv meih oix zoux deix zingh ginx, norm ziangh hoc bun meih zoux deix zingh ginx oc. Bun ziangh hoc meih. Mv hiuv duqv ziangh hoc camv fai zuqc, mv hiuv duqv gorngv duqv camv fai. Gunv binc gorngv maaih i buo biei buonc gorngv duqv nyei oc. Ndaauv deix nyei. Nor se laengz zingh wuov gorx-kaeqv mbuo, laengz zingh wuov laai fin-saeng mbuo yietc zungv, zorqv yie mbuo yietc zungv dienx taaih nyei mienh muangx jienv naaiv. Yie gengh laengz zingh haic Ziouv, yie mv gaengh yie zuiz-mienh, mienh waaic mienh hnangv, yie zungv puix duqv bieqc naaiv lorqc. Yie laengz zingh Tin-Hungh wuov, yaac laengz zingh haic ziex dauh fin-saeng yie hnoi-hnoi muangx jienv gorx-kaeqv mbuo nyei dienx taaih. Yaac mv daan muangx gorx-kaeqv mbuo ganh, yaac muangx yaac fuqv fin-saeng mbuo, yaac singx fin-saeng mbuo, jien-cingx fin-saeng mbuo ziex dauh. Yie gengh hnamv haic Tin-Hungh nyei waac mv baac yie mv haih doqc Ging-Sou, ziex duqv nzaangc. Yie muangx naaic yie muangx taux bieqc hnyouv mingh, se gorngv mv bieqc hnyouv, yie muangx mv bieqc hnyouv lorqc, yie aengx bungx daaih muangx ziex nzuqc nzuqc daux gaux liuz muangx, daux gaux bungx muangx, muangx taux bieqc nyei hnyouv lorqc, yie se dangh aengx bungx muangx ganh kang. Yie laengz zingh wuov, yie gorngv taux yie duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv hnangv haaix tengx yie jiex daaih, yie haiz ziangh hoc zoqc haic, yie oix gorngv deix wuov bun lungh ndiev, wuov lungh ndiev dongh gorx-youz dorh nziex yietc zungv maiv dorngx hnamv maiv dorngx kaux nyei mienh oc. Mbuo maaih dauh Tin-Hungh maaih lamh hnamv, maaih dauh Tin-Hungh maaih lamh kaux nyei. Mbuo gunv daaih lorz Tin-Hungh dongh mbuo sienx liuz mv baac mbuo mv gaengh duqv bungx hnyouv Tin-Hungh wuov. Bungx hnyouv nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh haih tengx duqv mbuo nyei. Wuov yie ganh nyei maengc naaic fih ndaangc wuov douc naaic yie zungv bungx hnyouv Tin-Hungh. Ih zanc naaiv yie bungx hnyouv Tin-Hungh aqv. Maaih baengc fai maaih haaix nyungc sic naaic yie zungv jangx gorngv mingh lorz ndie nyungc aqv. Yie daaih jangx gorngv lorz Tin-Hungh ndaangc haaix nyungc aqv. Mbuo yie laengz zingh yie jangx taux yie nyei maengc naaic yie gengh haiz, yie haiz maaih waac gaux ceng Ziouv, yaac maaih waac gaux gorngv laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Mv baac nyei hnyouv naaic yie daaih haiz, haaix zanc yie ganh yie zungv caux Ziouv gorngv waac, yie daaih haaix zanc yie zungv gorngv yie laengz zingh Ziouv, yie daaih maaih waac gaux ceng Ziouv, yie daaih wuov mingh haaix ndau jauv mv baac yie daaih haaix nor gorngv jienv mingh. Nor wuov, muoc, meih yiem zuqc haaix norm saengv, yiem zuqc haaix norm laangz fai? Gorngv mbuox duqv nyei fai? Yie yiem zuqc Điện Biên saengv duqv nyei, yie yiem zuqc dingc Điện Biên saengv. Sienx Ziouv daaih duqv mbu'ziex lauh aqv? Yie 1997 wuov hnyangx, 97 wuov hnyangx sienx daaih. Ih hnoi hmuangv doic dauh dauh sienx Ziouv mi'aqv fai? Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hnyangx se duqv buatc nyei gu'nguaaz nzuonx daaih, yie mv hnamv duqv zaaic gorngv yie haih duqv aengx benx gu'nguaaz nyei maa, aengx haih duqv nyei gu'nguaaz nzuonx. Yie hnamv gorngv yie naaic yie se benx gorx hanh maa, aengx benx gorx hanh auv, aengx benx gorx hanh sieqv nyei aqv. Yie hnamv ndaangc nyei maengc naaic yie hnamv, yie daaih hnangv nor hnamv, yie yaac mv hnamv duqv zaaic Tin-Hungh tengx yie hnangv nor. Wuov yie nyei maengc naaic yie yaac mv maaih maa yaac mv maaih die, mbuo yie yaac aengx dorng jaa daaih nyei jangc dorn yaac aengx guangc yie liuz, aengx nyei gu'nguaaz yaac aengx guangc yie. Gorngv yie Wuov camv nyei, wuov yie gorngv taux Tin-Hungh qaqv hnangv tengx yie, yie jangx taux. Hnangv naaiv wuov muoz meih maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv? Ih zanc maaih buo dauh dorn hnangv. Orv, maaih buo dauh dorn orqc. O, longx hnyouv haic. Hnangv nor gorngv fu'jueiv nzuonx daaih lorz meih naaic, buo dauh dorn zungv daaih nzuonx daaih lorz meih fai? Faix wuov dauh nyuonh ninh se daaih yiem faix daaih muangx waac taux naaiv hlo nyei, mbuo mingh wuov douc mbuo hiuv mbuo hlo wuov deix i dauh nyuonh daaih. Faix wuov douc nyei muangx nyei duqv ziepc ziepc lengh hnyangx mingh wuov douc mbuo maiv muangx aqv. Liuz mbuo daaih mingh zoux wuov zoux naaiv mingh hopv diuv mingh ndouv zinh zoux pli pa'laaix nyei yiem daaih. Aav, naaiv hiuv duqv haaix hnoi mborqv jaax daic haaix ndau fai hnangv haaix, za'gengh yie haiz nyei qaqv nzengc aqv. Yie daux gaux bun Ziouv, yie gorngv Tin-Hungh buatc mv haih beic mingh naamh nyouz lorh, mbuo se zorqv ninh mbuo. Se gorngv Ziouv buatc mv haih beic nor, yie mv oix mangc ninh mbuo, mv oix buatc ninh mbuo zoux zuiz aqv. Tov Ziouv mv zuqc liouh yie yiem naaiv, yie haiz kouv haic. Yie daux gaux gaax Ziouv mbuo hnyangx naaiv, mbuo hnyangx naaiv ninh mbuo nzuonx daaih, yie haiz nyei dorn-hlo ninh gorngv, wuov ninh yiem faix wuov hingv, ninh doqc sou yiem naaiv laangz wuov hingv naaic, yie ninh nyei gorx mbuo guangc yie mbuo aqv, yie mbuo hmuangv doic ninh, ninh gorx guangc hingv hlo dauh se duqv 10 hnyangx mbuo faix dorn-laai dauh mbuo duqv 5 hnyangx deix mbuo. Yie gox heuc ninh mbuo daux gaux loz-ndorm naaic, yie daaih daux gaux nyei, yie haih daux gaux nyei laengz zingh Ziouv yie, yaac haih baaux nzung ceng Tin-Hungh nyei, mv gorngv yie mv haih doqc Ging-Sou yie. Gorngv heuc ninh doqc Ging-Sou aac, heuc ninh doqc Ging-Sou. Loz-ndorm naaic heuc ninh doqc Ging-Sou, mv baac dongh yie haih porv deix lorh, yie porv, mv haih porv deix yie yaac mv porv mbuo, yie mbuo mv haih ginv Ging-Sou doqc. Yie mbuo daaih doqc jienv zueih yietv zueih nyeic mingh daaih hnangv nor deix doqc jienv mingh hnangv mbuo. Mbuo hnyangx naaic yie haiz ninh nzuonx daaih, ninh gorngv mbuox yie se ninh cuotv jiez gorn goiv hnyouv sienx Ziouv nor, hoqc ninh jangx taux ninh ndaangc ninh faix yie biauv wuov, yie mbuo muonz heuc ninh doqc Ging-Sou nor. Hnangv nor naaic, ih zanc wuov muoc nyei dorn i dauh naaic sienx Ziouv mi'aqv oc. Dongh i dauh dorn-hlo sienx Ziouv oc. I dauh sienx Ziouv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo ih zanc naaiv yie mbuo daaih lorz wuov donx nyanc wuov donx hnangv, yie mbuo jaa-dingh daaih ndortv nzengc yie daaih ziangh hoc zoqc haic yaac mv guang gorngv taux dueiv wuov. Haiz gorngv ndau wuov muoc nyei dorn naaic doqc Ging-Sou fai? Ih zanc doqc Ging-Sou fai? Mbuo hnyangx daaih mingh doqc Ging-Sou, mingh doqc Ging-Sou biauv duqv yie mv gunv ninh daaih mingh doqc Ging-Sou, ninh mingh zoux gong, mingh maaic gong lorz zinh daaih, maaic hnaangx bun yie nyanc goux biauv mv gunv ninh yietc daaih mingh doqc Ging-Sou, yietc hlaax naaic ninh mingh doqc yietc norm leiz-baaix Ging-Sou. O, longx hnyouv haic. Se gorngv ninh hiuv duqv daaih doqc Ging-Sou nor, za'gengh longx haic. Ging-Sou ganh haih tiuv ninh nyei maengc, yaac bun ninh haih hnamv duqv tong orqc. Ging-Sou za'gengh njaaux ninh duqv longx, ninh za'gengh bieqc hiuv Ging-Sou se longx hnyouv haic. O, naaiv se laengz zingh oc, dorc ndau wuov Dangc Meix oc, dorc ndau wuov dauh muoc, heuc dorc, heuc muoc Dangc Meix oc, yiem Điện Biên, Điện Biên saengv, yiem wuov 1973 wuov hnyangx. Aengx maaih deix hnyouv jaa nqa'haav laai fai? Aengx zanc haaix nyei, maaih hnyouv jaa dien fai? Yie gorngv taux mbuox lungh ndiev yietc zungv dorh nziex gorx-muoc, haaix dauh dongh meih nyei, meih jangc dorn guangc meih fai meih nyei fu'jueiv guangc meih, mv baac meih gunv daux gaux jienv Tin-Hungh, maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh ganh dorh meih nyei fu'jueiv nzuonx daaih weih jienv meih nyei sin hlen. Meih mv zuqc guangc jienv ninh mbuo mingh. Tin-Hungh maaih qaqv maaih za'eix nyei, mbuo zungv hnamv mv zaaic, Tin-Hungh zungv tengx mbuo jiex ndaangc, mbuo mv hnamv duqv taux, Tin-Hungh zungv tengx duqv mbuo. Yie gunv yie orn lungh ndiev muoz-doic gorx-youz nyei hnyouv, yie yaac gorngv taux yie maaih norm ziangh hoc Saadaan, yie naaic gengh nyuv Saadaan seix yie camv haic lorqc. Ninh dorh yie mingh taux naaiv domh mbaengx jaa nyei zien hlang, ga'nziex zoux biauv ga'nziex maaih baeqv baav kang biauv maah, bungx yie njiec, mv baac Tin-Hungh yietc goux beu jienv yie yietc bungx mv duqv. Wuov hnyangx se 2003 wuov hnyangx mbuo nyic hlaax liuz, 2011 naaic hnyangx naaic, 12 hlaax naaic aengx wuov Saadaan aengx dorh ndie daaih an wuom bun yie hopv, mv baac aengx Tin-Hungh goux jienv yie, yie aengx mv zuqc yie, yie gengh buatc Ziouv nyei en longc haic bun yie. Yie gorngv naaiv ziangh hoc zoqc daaih mbuo mv haih gorngv duqv camv. Nor se laengz zingh camv oc, laengz zingh camv muoz, laengz zingh camv. Dongh meih duqv zoux diuh zingh ginx, meih orn deix ndau wuov dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc hnangv meih nor orqc, hnangv gorngv benx auv-guaav fai benx maaih fu'jueiv, fu'jueiv yaac mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv baac nqa'haav Tin-Hungh dorh nzuonx daaih yiem jienv meih cin-hlen, yaac meih fu'jueiv doqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou, naaiv za'gengh bungx hnyouv duqv se, nor se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Laaih ndau wuov, nor ndau wuov, daan meix ninh duqv zoux deix zingh gengh se ninh mbuo naaiv laengz zingh camv. Laaih bun duqv ziangh hoc meih mangc gaax. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Naaiv dauh dorh orqc dangh meih yiem Điện Biên saengv yiem Janx-Zei deic-bung orqc duqv heuc bieqc daaih caux mbuo jiu tong deix gorngv waac. Yaac laengz zingh Tin-Hungh buatc taux Tin-Hungh nyei en bun mbuo. Laengz jienv nyei mbuo ganh nyei nza'hmien buonc mbuo haiz buangh ziex nyungc nyei jauv orqc, mbuo haiz maiv lamh kaux, mv hiuv lorz mv duqv jauv cuotv, mv baac mv dungx la'kuqv oc. Tin-Hungh haih tengx duqv mbuo, Tin-Hungh haih benx mbuo nyei jauv. Hnangv naaiv nor mbuo maaih hnyungv mbuo gunv zorqv mbuo nyei jauv fungx bun Tin-Hungh orqc, yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc nziex longc deix ziangh hoc fai, ziangh hoc lauh deix fai, ziangh hoc ndaauv deix fai, mv baac mbuo gunv daux gaux jienv mingh taux mbuo Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh oix dau mbuo nyei daux gaux waac orqc. Laaih gorngv taux ndau wuov auv-guaav fai, ninh gorngv ninh dorng jaa liuz nor, ndau wuov nqa'haav deix jaa yaac zuqc bun nqoi orqc, leih doic mingh maaih fu'jueiv, yaac haiz mv deix waac naaiv haiz benx yietc dauh mienh gorngv mienh gorngv mbuo, mv baac se gorngv buangh zuqc mv deix jauv naaiv za'gengh kouv nyei, za'gengh kouv nyei, maaih nzauh camv, maaih hnamv dorngx hnamv camv haic. Liuz maaih fu'jueiv, fu'jueiv yaac mv nangc muangx waac, hiuv duqv gorngv fu'jueiv mv nangc muangx waac weic zuqc domh mienh, domh mienh nyei ndau wuov jauv cuotv mbuo fu'jueiv maiv lamh dorngx mangc, maiv nyungc zeiv mangc fai maiv lamh dorngx gan namx hnyouv la'haaix bun mbuo yangh dorngc jauv. Mv baac laaih daux gaux waac orqc, bung liouh daux gaux nyei waac, taux ziangh hoc Tin-Hungh za'gengh dorh. Ninh i dauh fu'jueiv duqv nzuonx daaih hiuv duqv daaih ih zanc naaiv hoqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou. Se gorngv ninh mbuo fu'jueiv za'gengh nzuonx daaih doqc Ging-Sou naaic, benx aqc haic nyei qangx. Saadaan nduov ninh mbuo zoux ziex dorngc ziex nyungc, mv baac nqa'haav ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh naaiv se daux gaux waac orqc. Ninh mv dauh ndau wuov, mv dauh mbuoqc ninh orn ziex dauh ndau wuov m'sieqv dorn dongh ndau wuov buangh hnangv ninh wuov deix. Za'gengh zien haic, laengz zingh, laengz zingh camv. Zeiz nyei mbuo buatc taux yiem Ging-Sou jiex daaih orqc, gorngv taux ziex dauh auv-guaav, duqv Tin-Hungh korv-lienh, duqv Tin-Hungh liouc, Tin-Hungh nyei hnamv njiec taux. Hnangv naaiv nor fih hnangv nyei yiem ih jaax hnoi ih zanc Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei hnamv mbuo, hnamv mbuo dauh dauh mbuo maaih la'nyauv nyei jauv gunv oc, gunv fungx bun Tin-Hungh orqc, daux gaux tov Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc orqc. Mv dungx namx hnyouv dongh mbuo daux gaux nziex oix zuqc longc ziangh hoc lauh deix fai, oix zuqc longc ziangh hoc ndaauv deix fai, mv baac mbuo gunv orqc njiec buonv daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv mienh muoz mbuo ih muonz aengx maaih juqv buon nyei dorngx orqc. Hnangv nor mbuo maaih juqv buon nyei dorngx nziex mbuo haih, haaix dauh oix heuc daaih se heuc dauh liuz mbuo jiu tong deix mienh muoz mangc gaax. Haaix dauh heuc daaih, heuc daaih liuz, heuc dauh, yietc dauh liuz mbuo jiu tong deix liuz, liuz dangh nqa'haav laai mbuo aengx daux gaux weic maaih naaiv orqc, jangx maaih ninh mbuo fiev daaih heuc tov daux gaux weic orqc. Naaiv dauh Dina ninh gorngv ninh nyei mba'dauh orqc, mba'dauh mbiaauc maengx bung nyei mba'dauh mun orqc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic orqc. Haaix dauh maaih hnyouv qiemx zuqc daux gaux weic aengx fiev deix duqv nyei oc, fiev deix bieqc daaih liuz laengz zingh oc, laengz zingh ziex dauh dongh duqv mborqv mbungx mba'nziu bieqc daaih, duqv heuc bieqc daaih caux jienv mbuo oix jiu tong yiem naaiv, duqv heuc bieqc daaih zoux deix zingh ginx orn hnyouv. Hnangv naaiv nor, liuz mienh muoz se gorngv mbuo wuov, Bung Notv gorngv mbuo maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei die nor, mbuo maiv zuqc, mv zeiz guh haaix nyungc fu'jueiv weic zuqc mbuo benx, mbuo maaih tin-dorngh Die, Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei tin-dorngh Die oc. Bung Notv ninh mv baac gorngv, ninh gorngv ninh mv baac benx yietc dauh fu'jueiv dongh domh mienh maiv hnamv, domh mienh maiv hnamv, domh mienh maaic ninh. O, maaih dauh heuc daaih, dauh heuc ndau wuov, heuc ndau wuov, heuc Li nor. Ok, mbuo zipv dangh dauh liuz mbuo oc, ih muonz nyei nqa'haav laai wuov dauh oc, mangc gaax aengx ninh taan deix haaix nyungc. Ok. O, ndau wuov, o, cuotv dangh oc, cuotv dangh, da'yie zorqv meih bieqc gu'nyuoz naaiv daaih. Dangh, muoz, za'gengh cuotv zuiz cuotv dangh. Mv buatc meih mv koi meih nyei camera fai? Mv koi meih nyei video fai oc? Laaih ninh ndutv mi'aqv. Heuc daaih, Hnangv naaiv nor, mangc gaax o, ndutv nyei aengx mbuo aengx heuc bieqc daaih. Hnangv naaiv mienh muoz jangx jienv gorngv ih muonz mbuo nyei jiu tong ih muonz se leiz-baaix hnoi muonz liuz mbuo daaih dih norm leiz-baaix muonz oc. Fin-saeng aengx daaih nqaang daaih aengx borqv jienv mbuo hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz, bieqc taux haaix deix camv haaix nyungc nyei gamh-jaaix mv baac la'kuqv nyei loh. Mbuo aengx nzuonx daaih aengx buangh fin-saeng liuz fih hnangv nyei oc. Yiem biaa, buangh biaa dauh fin-saeng yiem leiz-baaix hmz oc, mbuo daaih fih hnangv nyei juangc jienv hoqc Ging-Sou zueih yietv zueih nyeic nyei mangc, mangc jienv Ging-Sou yietc kang jiex yietc kang. Laengz zingh oc, zorqv yie fin-saeng mbuo oc. Leiz-baaix faam mbuo yietc Laanh dauh ndau wuov, dauh muoz, yiem muoz yiem Janx-Zei deic-bung heuc ndau wuov, ninh mbuo heuc Li, heuc Li. Zorqv yie oc, Li aac, zorqv yie bun meih zuqv jienv lui-siqv nzueic haic niaa. Zuqv jienv lui-siqv, yie mbuo jangx duqv yie lui-siqv. Laengz zingh oc, duqv nyei. Yie Li Li wuov fin-saeng aac. Heuc Li Li, zien-zien meih nyei mbuox heuc heuc, heuc Li heuc. Ziangh heuc Li oc, yie heuc se heuc Leiz Li oc. Leiz Li oc, heuc Leiz Li, heuc Li Li. Laengz zingh oc, laengz zingh hei zipv bieqc naaiv dienx taaih. Haaix nor bun deix ziangh hoc meih maaih deix zingh ginx fai, fai caux mienh jiu tong fai? Laengz zingh oc, wuov caux ndaangc wuov yie daaih duqv caux fin-saeng oc, fin-saeng jiu tong nyei. Gorngv maaih ziangh hoc nyei yie yaac oix borqv deix zingh ginx yie duqv zipv taux wuov dienx taaih daaih tengx duqv yie naaiv haaix nor yie oix gorngv deix oc. Yie haiz laengz zingh, laengz zingh fin-saeng mbuo yaac laengz zingh taux wuov Tin-Hungh nyei en naaiv haaix nor nor. Zanc naaiv ziangh hoc bun wuov Li oc, bun Li, Li. Nor laengz zingh zorqv yie taux yietc zungv mbuo mienh muoz yaac caux jienv fin-saeng, i dauh fin-saeng oc. Laengz zingh haic, yie maaih ziangh hoc longx haic oc. Yie maaih ziangh hoc longx haic, yie duqv bieqc naaiv, duqv bieqc daaih muangx dienx taaih, buatc fin-saeng mbuo zoux nyei gong laaic gengh haih tengx duqv yie camv gau liuz. Ziangh hoc nangv nyei yie mv maaih ziangh hoc gorngv taux yie nyei naanc zingh ndongc haaix oc. Yie gorngv taux wuov, yie duqv zipv dienx taaih nyei, haih tengx duqv yie ndongc haaix liuz, yie gorngv ga'naaiv mingh hnangv oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en oc. Yie se, yie gengh benx yietc dauh laaic mienh mv nangc wuov, yaac mv nangc maaih mienh oc. Yie yaac benx yiem lengh haic nyei dorngx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Mv nqemh yie, yie yaac gengh benx yietc dauh mienh waaic mienh oc. Mv gunv gorngv yiem go fai yiem faatv maaih deix hiuv nyei. Yie yaac gengh mv puix duqv bieqc naaiv daaih gorngv zingh ginx ndongc haaix lorqc, mv baac laengz zingh hiuv gorngv Daaih ndau wuov Li nyei internet maiv nangc, guv binc gorngv oc, buatc meih internet maiv nangc henv, mv baac janx jiex gorngv longx aqv, gorngv duqv oc, gorngv duqv aqv. Yie se duqv jiez gorn aqv, wuov duqv muangx dienx taaih nyei se ndaangc wuov douc yie duqv yiem 2017, 18 deix dorngx laaic. Yie duqv muangx deix dienx taaih aqv liuz, Tin-Hungh zungv longx nyei ga'naaiv naaic yie mv haih zipv oc. Yie zinh ndaangc douc yie mv maaih phone liuz, yaac mv duqv muangx dienx taaih. Yie se nyei mbuox se Leiz Li oc. Yie yiem naaiv Nza'laaih Saengv oc. Yie sienx Tin-Hungh se yiem 2004 wuov, yie duqv sienx daaih liuz naaiv duqv 10 lengh hnyangx, 15, 16 hnyangx aqv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ndaangc wuov douc se ndaamv-mengh gorngv sienx hnangv liuz mv duqv, yaac mv duqv muangx dienx taaih, yaac mv maaih phone liuz, yaac ga'naanh nyei liuz, mv haih duqv muangx dienx taaih liuz, yaac mv gengh mv haih gorngv bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac ndongc haaix liuz. Laengz zingh yie 2018 oc. Liuz nyei youz dorh duqv norm phone daaih liuz ninh longc mv taux liuz, ninh mbuo longc dorh zengc aqv, guangc liuz yie nzaaux ninh nyei daaih longc. Longc liuz yie gunv binc mingh zoux gong laaix yie gunv binc muangx oc. Muangx yie haiz longx nyei wuov, Tin-Hungh zungv longx nyei ga'naaiv naaic yie mv hiuv zipv maiv mienh muoz-doic yaac ziouc caux jienv fin-saeng mbuo. Yie duqv haiz jiez gorn nyei, yie duqv haiz wuov muangx zou fin-saeng ninh zunh Ging-Sou nyei waac laaix yie gorngv hnangv nor duqv dauh mienh zunh Ging-Sou nyei waac ndongc naaiv liuz, yie haiz ninh gorngv nyei wuov kaeqv deix ninh gorngv kaeqv waac naaic yie gorngv, Ei, naaiv benx daaih mv hiuv gorngv zien fai jaav, muangx deix yaac mv muangx deix liuz, yie gengh yaac gengh zuqc buangh zuqc seix hnyouv nyei sic naaic camv gau liuz, Ziouv Tin-Hungh naaic mv nqemh yie waaic ndongc haaix baac ninh oix mborqv njaaux bun yie ndongc haaix oix zuqc nitv ninh fatv nyei nor. Liuz aengx muangx longc gau liuz aengx muangx duqv haiz naaiv Kaeqv Fuqv fin-saeng caux jienv Lai Jiem fin-saeng nor, dorh jienv ziex dauh fin-saeng zunh doz gorngv, Hnangv haaix ziouc muangx ndongc naaic, mv maaih haaix dauh haih gorngv mbuox yie liuz, yaac muangx deix muangx deix liuz orqc, ndaangc douc laaix ninh hnangv naaic nor, duqv longx haic, haiz fin-saeng mbuo zunh doz laaix cuotv dienx taaih laaix, haiz longx gau, haiz orn gau hnyouv liuz yaac mv hiuv gorngv laaix yiem haaix norm gorn daaih liuz, yaac mv hiuv gorngv gorn-guv naaic yiem haaix norm dorngx mv maaih dauh mbuox liuz, mv haih hiuv liuz mv haih zipv orqc, muangx deix yaac mv muangx deix liuz. Yiem taux 2020 liuz yie jiez gorn nyei muangx aqv. Muangx liuz yie laengz zingh mienh jangc laaix ninh maaih duqv norm phone liuz bun yie liuz yie jiez gorn muangx jienv dienx taaih aqv. Liuz yie yaac ziangh hoc laaix yie yiem jiu-baang laaix wuov hitv wuov benx daaih mv puix duqv orqc. Yie yaac benx daaih mienh waaic mienh mv puix duqv zoux jiu-baang gong, mv baac jiu-baang laaix gengh zoqc gau liuz mv maaih mienh yaac caux jienv deix jiu-baang gong nyei liuz yaac mv puix duqv zoux lorqc. Yie gengh waaic gau liuz maiv mienh se hnamv daaih daaih se zuqc gorngv buoz zoux jienv deix hnangv. Liuz yie 2021 liuz zien gengh buangh nyei sic hnyouv gau. Liuz yie buangh nyei sic laaix yie daaih mv haih gorngv laaix yie horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh buatc yie muangx dienx taaih nyei mienh laaix muangx deix muangx deix laaix ninh buatc yie gengh mv hiuv benx dauh fu'jueiv mv haih hlo orqc, ninh liuz mbuo yaac mv haih hlo. Liuz buangh zuqc hniev nyei liuz yiem 2021 liuz hnyangx naaic jiex zipv nyei ziangh hoc aqv liuz, yie buangh zuqc sic liuz yie zueiz yie yiem jienv biauv nyiemv jienv nor liuz yie duqv Kaeqv Fuqv fin-saeng caux Lai Jiem fin-saeng yiem naaic mbuo koi dienx taaih yiem buo muonz orqc. Yiem buo muonz liuz yie duqv caux meih mbuo yiem naaiv gu'nyuoz zoux nyei leiz-baaix duqv buo muonz liuz yie yaac maaih ziangh hoc laaix haih nyiemv jienv nor zoux nyei, haih nyiemv jienv nor mangc, yaac nyiemv jienv nor tengx, nyiemv jienv nor zoux liuz yie yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei en gengh tengx jienv mbuo nor, mbuo i dauh fin-saeng laaix, mbuo nyei lingh wuonh laaix haih ken jienv yie nyei lingh wuonh tengx jienv yie nyei, mv baac gunv gorngv yiem go ndongc haaix, yie yaac haiz laengz zingh haic. Yiem naaic liuz jiez gorn liuz hitv yie singx dienx taaih laaix yie gengh duqv bieqc daaih muangx jienv. Yie mv haih orqc, mv haih dingh aqv liuz, haiz kang mv gunv gorngv yie mv duqv ziangh hoc bieqc daaih buangh jienv hmien duqv muangx fai koix liuz yie yaac mingh zoux gong fai yie yaac koi jienv muangx liuz yie gengh haiz tengx duqv yie camv haic. Liuz yiem naaic 2021 liuz yie duqv buangh liuz, yie zuqv nyei lui naaiv yie gengh haiz mv puix aqv, fin-saeng mbuo aac, yie daaih laaix yie muangx deix, muangx deix liuz gengh mv bieqc hnyouv. Tin-Hungh laaic zipv, Tin-Hungh laaic bun ninh nyei en laaic longx gau yie, yie mv haih zipv liuz, muangx deix yaac mv muangx deix liuz yie buangh zuqc sic liuz yiem naaic yie zipv aqv liuz, gengh duqv muangx dienx taaih liuz gengh haiz tengx duqv yie camv gau liuz haiz orn duqv nyei hnyouv laaic gengh haiz camv gau. Yiem naaic liuz yie muangx jienv muangx jienv nor daaih liuz gengh haiz a'hneiv gau. Gorngv hnangv yie yiem naaiv zoux duqv wuov muonz zoux wuov ndorm zoux hnangv zunv liuz nyei aqv, yie duqv caux jienv fin-saeng mbuo zoux duqv yiem buo muonz liuz gengh haiz nyei hnyouv laaic njien-youh gau laaic se gengh wuov maaih Ziouv ken jienv yie, mv haih bun yie ndortv jiex ndaangc orqc, yaac mv haih bun yie buangh zuqc sic jiex ndaangc liuz. Yie buangh zuqc sic naaic yie mv guaix ganh dauh aqv, mienh muoz-doic aac, mbuo yiem jienv naaiv duqv haiz nyei, duqv muangx nyei, yie horpc zuqc laengz zingh wuov Ziouv Tin-Hungh. Naaic ninh se mborqv njaaux bun yie oc. Yie mv guaix mienh muoz-doic fai ndongc haaix yie yaac a'hneiv ganh mbuo mienh muoz-doic, oix mbuo mienh muoz-doic laaic ei dauh nzuonx daaih hnangv yie nor aengx duqv muangx jienv dienx taaih, duqv muangx zien leiz camv jienv nor mingh oc. Yie gengh haiz a'hneiv haic, yie nyei zingh ginx naaic camv nyei liuz, mv maaih ziangh hoc, mv maaih ziangh hoc haih gorngv duqv liuz, yie hnamv daaih yie gengh mv haih puix duqv zuqc fin-saeng mbuo nyei lui lorqc liuz. Longc hnyouv haic lorqc. Meih zuqc lui siqv, yie mbuo haiz longc hnyouv haic lorqc, gengh longc hnyouv haic. Hiuv duqv meih yietc dauh ndau wuov za'gengh hnamv zingh nyei gengh mv guangc yaac mv nqemh. Duqv fin-saeng mbuo tengx jienv yietc kang jiex daaih oc. Yie aengx gorngv deix yiem naaiv phone nyei wuov gorngv taux Ziouv Hlaax nyim orqc. Ziouv Hlaax zien nyei mbiauh taux wuov hieh mbiauh liuz, yiem ndaangc wuov douc aqv, dienx taaih laaic zien kungx dienx taaih laaic taux nyei phone laaic hnangv yie zipv deix yaac mv zipv deix liuz, Ziouv Tin-Hungh buoqc yie nyei hnyouv hnangv naaic leih go ninh haic liuz, yiem 2021 yie buangh jienv naaic yie bieqc daaih caux fin-saeng mbuo zoux leiz-baaix bieqc zipv liuz, yiem jienv norm ziangh hoc laaic maaih ziex nyungc Saadaan laaic ninh dorh nyei hieh mbiauh laaic daaih. An jienv yie nyei phone nor taux ih zanc liuz, cuotv yie ganh ginv. Laengz zingh hiuv naaiv yaac Ziouv wuov, maaih Ziouv hnamv daaih Ziouv Tin-Hungh nyei zien mbiauh se gauh camv jiex liuz, wuov Ziouv yaac hnamv daaih ninh yaac seix nyei sienx fim nyei ninh bun i nyungc nyei mbiauh an jienv yie nyei phone nor mangc gaax cuotv yie ganh ginv yangh haaix diuh nor. Mangc gaax cuotv yie wuov, mangc gaax cuotv yie liouh wuov siang wuov zien mbiauh fai bun yie liouh wuov hieh mbiauh nor oc. Laengz zingh haic. Zingh youh wuov yie gengh hiuv naaiv nyei phone laic. Maaih ziangh hoc yie duqv muangx dienx taaih yaac, fin-saeng aac, yie se ziangh hoc yie hietv duqv gorngv bieqc daaih ziepc diepv muangx fin-saeng mbuo naaic liuz yie duqv bieqc Zoom oc, yie duqv buangh ziex nyungc ziex nyungc liuz Tin-Hungh yiem yie liuz, yie duqv caux jienv muoz-doic yiem Meiv Guoqv ziex dorc ceng yienc mbuo ndau wuonh kuon fin-saeng mbuo hoqc Ging-Sou liuz yie mv maaih ziangh hoc duqv bieqc daaih muangx ziepc diepv oc. Liuz yie koi liuz naaic yiem zoux gong naaic yie daaih koi muangx jienv nyei oc, yie mv bungx ndortv. Laengz zingh Ziouv nyei en, yaac tengx jienv fin-saeng mbuo daux gaux weic jienv oc. Yie hiuv naaiv gengh ziex zien gengh se maaih, gorngv maaih hieh mbiauh caux wuov zien nyei mbiauh laic yiem jienv yie nyei phone nyei cuotv yie ganh ginv liuz, mv bei gorngv ganh dauh maaih, gorngv maaih. Yie naaiv daaih ninh mbuo Ziouv zorqv yie bieqc aeqv, Ziouv zorqv yie bieqc guanh camv gau liuz mv haih gorngv aqv. Tov daux gaux weic jienv leih ndutv mv deix hieh mbiauh oix tov Ziouv Yesu tengx yie ginv gatv guangc mingh, buov guangc nzengc mingh nor. Laengz zingh youh yie gorngv njiec naaiv liuz, yie tov doqc i kang Ging-Sou, za'maaih ziangh wuov ga'naaiv ziangh hoc nyei fai oc? Yie doqc Ging-Sou hnangv liuz yie haiz mv deix buo yiemc Ging-Sou naaiv haih tengx duqv yie camv aqv oc. Da'yietv mv yiemc se yie doqc yiem wuov ga'naaiv Yo^han Sou oc, da'3 zaang 16 yiemc wuov oc, gorngv, ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc oc. Yie haiz hnamv duqv ziex hnyangx aeqv, cingx haih duqv nyiemc Ging-Sou naaiv yiem taux yie nyei maengc oc, yiem taux nyei hnyouv oc. Gengh laengz zingh haic liuz. Da'nyeic, wuov da'nyeic mv kang Ging-Sou aqv se gorngv taux yie buangh zuqc sic nyei se yie jangx taux nyiemc Ging-Sou haih tengx duqv yie jiex daaih. Yiem Matv^taai Sou 11 zaang 28 yiemc wuov oc. Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyei ga'naaiv hniev gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx oc. Naaiv se yiem Matv^taai Sou 11 zaang 28 yiemc oc. Yie doqc jienv mingh hnangv, yie haiz mv deix Ging-Sou naaiv haih tengx duqv nyei. Mienh muoz-doic haiz liuz gunv lorz Ging-Sou daaih doqc jienv nor haih tengx duqv mbuo oc. Liuz yie doqc yiem, aengx yiem naaiv Lomaa Sou da'8 zaang 26 yiemc wuov oc. Gorngv fih hnangv nyei mbuo mau hoic Singx Lingh ziouc daaih tengx mbuo, mbuo liemh maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor daux gaux. Naaiv haaix nor, mv baac Singx Lingh njunh jienv tengx mbuo, Tin-Hungh, Singx Lingh njunh jienv gorngv maiv cuotv waac tengx mbuo tov Tin-Hungh oc. Laengz zingh oc. Yie se gorngv njiec ndongc naaiv tongx wuov fin-saeng mbuo nyei ziangh hoc ndaauv haic oc. Yie se yie haiz Ging-Sou naaiv gengh haiz tengx duqv yie camv haic. Yaac laengz zingh wuov fin-saeng mbuo, mbuo i dauh zoux nyei gong yiem naaiv yaac caux jienv mienh muoz-doic hitv hnamv daaih maaih 100 lengh laanh mienh nyei muangx jienv nor, dongh haaix norm dorngx gorngv duqv horpc nyei mbuo yaac tov Tin-Hungh tengx jienv daux gaux laanh weic laanh. Dongh haaix norm dorngx mv horpc nyei yaac tov Tin-Hungh guangc yie nyei zuiz oc. Yaac tov fin-saeng mbuo daux gaux weic jienv guangc. Laengz zingh, laengz zingh Lia, hiuv duqv gorngv meih benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh, meih yaac za'gengh maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Ih zanc meih buonc dorh jienv jiu-baang oc. Se laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tipv jangv meih oc, tov Tin-Hungh tipv jangv meih. Laengz zingh meih guangc jienv ziangh hoc bieqc taux yie mbuo dienx taaih orn yie mbuo hnyouv. Laengz zingh oc, yie tov wuov daux gaux weic, wuov daux gaux weic yie nyei dorn wuov oc, yie nyei dorn wuov dongh zaux waaic wuov oc, ninh duqv wuov. Ninh nyei mbuox heuc hnyouv nor? Ninh nyei mbuox se heuc Leiz Jiem Dingc oc. Ninh mbuox se heuc Leiz Jiem Dingc liuz, yie oix tov daux gaux weic jienv, naaiv haaix nor haih lorz duqv wuov sienx Yesu nyei horqc dorngh bun ninh doqc sou aqv. Laengz zingh ih hnoi naaiv maaih dauh janx youz nyei ninh daaih taux biauv daaih tengx aqv. Ninh gorngv ninh lorz ninh lorz nyei liuz yaac hnamv daaih Tin-Hungh nyei za'eix liuz ninh naaic taux yie mbuo nyei, naaic taux ninh gorngv naaic gaax wuov yie mbuo naaiv biauv zong mienh se benx daaih sienx haaix nyungc Ziouv. Ninh gorngv nor liuz, yie haiz a'hneiv haic naaic Ziouv Tin-Hungh nyei en liuz yie gorngv mbuox ninh ndorqc nyei, yie gorngv yie mbuo se benx wuov sienx Ziouv Yesu liuz yie mbuo oix lorz wuov Ziouv Yesu nyei horqc dorngh nor. Tov daux gaux weic jienv. Ninh heuc Leiz Jiem Dingc oc, Leiz Jiem Dingc oc. Leiz Jiem Dingc oc. Dingc laaih fiev jienv Leiz Jiem Dingc oc, benx yietc dauh wuov fun faix nyei, mv baac bun ninh doqc Ging-Sou yie wuov, mv zeiz doqc Ging-Sou, doqc sou yie wuov Giduc nyei horqc dorngh nyungc se. Hnangv nor se laengz zingh oc, Lia, laengz zingh meih duqv bieqc daaih taux naaiv. Bye bye oc, bye bye, bye bye. Ok. Laaih wuov ninh cuotv mi'aqv loh. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh oc, naaiv dauh Leiz M'Li oc, mbuo zatv deix mba'nziu, zatv deix biangh bun Li oc, bun M'Li, Leiz M'Li, bun ninh duqv zipv deix hnyouv qaqv yiem mbuo dauh dauh oc, caux jienv oc, laengz zingh ninh, dongh ninh duqv bieqc daaih taan nyei zingh ginx waac, duqv gorngv taux dienx taaih hnangv haaix nor tengx ninh. Mienh muoz, mv duqv muangx deix, muangx deix oc, zuqc zanc-zanc muangx, mv zeiz nor yie mbuo ndoqc haic oc. Ih muonz se laengz zingh lorqc, laaih buatc maaih 200 lai mienh caux mbuo yiem naaiv se laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Lengc jeiv nyei oc, hnangv a'jang wuov dauh oc, Leiz M'Li ninh gorngv nyei yietc joux waac gorngv longx haic. Phone mbuo maaih jienv oc, mbuo maaih jienv phone, liuz hnangv ninh gorngv nor, mbuo wuov lingh mbiauh maaih wuov zien mbiauh caux jaav mbiauh. Hnangv naaiv nor fih hnangv nyei yiem điện thoại mv baac mbuo maaih zien mbiauh, maaih Ging-Sou nyei waac camv nyei, yaac aengx maaih baamh gen nyei jauv nduov mbuo, yuoqc mbuo mangc camv nyei. Hnangv nor, hieh mbiauh caux zien mbiauh yiem điện thoại camv nyei. Hnangv nor mbuo ganh oix zuqc ginv mangc gaax oc, ginv mangc haaix nyungc oc, weic zuqc ziex nzunc yiem naaiv baamh gen nyei jauv dorh mbuo oix ziangh hnoi baan deix wuov baamh gen nyei jauv dongh mv haih mangc liuz mv haih ceix mbuo, mv haih dengv mbuo, mv haih zoux bun mbuo longx faaux nor, mbuo oix zuqc ginv dongh wuov benx Ging-Sou nyei waac njaaux. Mv zeiz dongh mbuo njaaux, mv zeiz dongh mbuo njaaux nyei, mv baac ganh dauh fin-saeng njaaux yietc diuh lorqc. Hnangv jang maaih dauh gorngv nor, ninh bieqc daaih ninh muangx ziex dauh nyei nor, ziex dauh fin-saeng nyei. Mv gunv wuov yiem fuqv fin-saeng mbuo, wuov ziex dauh fin-saeng dongh njaaux Ging-Sou yiem naaiv nor, mbuo gunv muangx oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz oc, dongh mbuo ih muonz duqv bieqc daaih buangh doic oc. Wuov loz qaqv ndau hueix linh ninh gorngv, deix caamx lorz mv buatc mangc nor oc. Hnangv naaiv nor, lorz mv buatc, mv buatc mbuo Ninh điện thoại maaih ndau wuov hieh mbiauh camv haic nyei lorqc, lorz mv buatc zien mbiauh. Zinh zaangc daaih ndau wuov Leiz M'Li ninh gorngv, yie muangx ninh gorngv, ninh gorngv dienx taaih naaiv benx zien mbiauh. Hnangv naaiv daaih ndau wuov loz nor daaih ninh nyei hieh mbiauh camv haic, laangz laangz lorz mv buatc zien mbiauh. Lengc jeiv nyei caux jienv ninh a'hneiv ninh duqv wuov siang biauv ngorh oc loz. Laaih jangx jienv nqa'haav laai tov meih tengx daux gaux weic daaih heuc naaiv Jiem Dingh oc, Leiz Jiem Dingh. Gorngv mbuox meih Leiz Jiem Dingh ninh benx yietc dauh fun faix nyei oc. Ninh nyei mv hiuv yangh jauv, ninh zaux mau mv hiuv yangh jauv nor, mv baac ih zanc ninh doqc sou hnangv gorngv aav lamh dorngx nqa'haav nzangh, aengx faaux nqa'haav deix wuov deix wuov deix nzangh. Naaiv ninh mbuo oix ninh maa mbuo, ninh die mbuo oix bun ninh mingh doqc ndau wuov Giduc mienh nyei horqc dorngh wuov, Giduc mienh horqc dorngh nyei ndau wuov njaaux sou nyei dorngx la'haaix nor. Mv baac se gengh laengz zingh Tin-Hungh haih gorngv maaih mienh daaih naaic ninh mbuo oc. Yie haiz weic zuqc ninh maa, yie haiz ninh maa bungx waac njiec wuov Messenger, camv dauh tengx jienv daux gaux lorqc norm jauv se laengz zingh. Dangh meih tengx jienv daux gaux. Ganh mbenc se naaiv Leiz M'Li nyei fun fai ninh nyei fu'jueiv? Ninh ganh fu'jueiv, ninh ganh nyei dorn. Leiz Jiem Dingh naaiv se benx ninh ganh nyei dorn oc. Ok, hnangv nor mienh muoz nor laengz zingh oc, nor mbuo duqv jiex dauh nyei jiu tong daaih aengx caux jienv oc, jiex jiem gux yaac duqv bieqc daaih oc, yietc dauh gux hnamv haic Tin-Hungh yiem wuov Hueih Naaiv Nyiuv nyei jiu-baang oc, aengx caux jienv fingx-faax se lingh nor laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz, ih muonz mbuo duqv bieqc daaih fungx mba'nziu duqv juangc jienv mbienx jienv yiem naaiv oc, jiu tong buangh doic oc, muangx zingh ginx nyei waac, gorngv waac jiu tong lorqc haic. Hnangv nor laengz zingh oc, hnangv nor norm ziangh hoc yie oc daux gaux weic naaiv oc, jangx gorngv Tina Ninh fiev daaih gorngv tov daux gaux weic deix ninh nyei wuov laic kuaax mba'dauh mun. Liuz ninh zeiv nyei aengx oix daux gaux weic deix orqc, wuov Naaiv Cing orqc, Naaiv Cing ninh yiem wuov jiex Lauv Sipv laangz orqc, haiz ninh naaiv deix camv ninh buangh deix sic nyauv nyei, kuonx hnyouv camv nyei. Nor aengx daux gaux weic orqc, wuov Naaiv Cing caux jienv aengx daux gaux weic Leiz Ziemh Dingh orqc. Hnangv naaiv nor mbuo daux gaux liuz, mbuo gapv hnyouv daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng taaih meih hlo hlang jiex nyei dauh Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih muonz, ih muonz duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih, yiem naaiv jiu tong buangh doic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh maaih ziex dauh mienh muoz duqv jiu tong bieqc daaih, heuc bieqc daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh weic dienx taaih hnangv haaix nor tengx ninh mbuo, hnangv haaix nor ceix ninh mbuo. Ziouv aac Ziouv, laengz zingh naaiv deix yietc zungv mienh muoz duqv taan nyei zingh ginx waac gengh orn duqv yie mbuo nyei hnyouv, orn duqv mienh muoz dongh bieqc daaih nyei hnyouv. Tov ninh ganh bun mbuo jorm hnyouv nyei hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv, muangx Ging-Sou nyei waac, muangx Ging-Sou nyei waac muangx zunh doz. Yaac tov meih ganh aengx ceix en ceix fuqv bun yietc zungv dauh dauh dongh bieqc naaiv dienx taaih buangh doic, muangx dienx taaih nyei mienh haih duqv zipv en zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Ziouv, Ziouv, laengz jeiv nyei yie mbuo jangx taux Naaiv Cing dongh ninh yiem jiex Lauv Sipv laangz jiu-baang, yie mbuo duqv haiz deix ninh nyei jauv-louc, haiz deix ninh fienx, ninh naaiv deix camv ninh gengh maaih jauv hniev hnyouv camv nyei. Maiv Ziouv aac, dongh yie mbuo daux gaux weic ninh yaac tengx ninh jiu tong lorz jienv dorngx fai lorz deix gong bun ninh zoux nyei jauv fai tov Tin-Hungh ganh tengx ninh haih mbenc yaac lengc jeiv nyei yiem, dongh yiem laangz nyei dongh ninh gamh nziex nyei jauv fai dongh caux mienh mv nangc jiu tong ndortv ndortv nyei jauv fai tov meih ganh haih tengx ninh bun ninh haih bungx hnyouv. Ziouv Tin-Hungh tengx orn hnyouv ninh mbuo nyei hmuangv doic yietc zungv dauh dauh bun ninh mbuo maaih jauv cuotv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo aengx jangx taux naaiv dauh Zinh Naa, ninh nyei mba'dauh mbiaauc bung nyei mba'dauh mun. Ziouv aac, tov meih ganh tengx ninh, sung meih buoz maaih qaqv maaih hatc maaz nyei buoz maan yaac zorc ninh. Yie gorngv weic jaan fai weic mbungv fai weic orv fai tov meih ganh nziaamv jauv fai tov meih ganh sung meih buoz maaih qaqv maaih hatc maaz buoz maan yaac tengx ninh zorc ninh bun ninh buoz duqv longx daaih. Caux jienv yie mbuo jangx taux naaiv Lemh Li nyei dorn, Leiz Jiem Dingh, dongh ninh cuotv seix daaih ninh nyei sin zaangc mv nangc muangx siangx, ninh zaux mv henv hnangv yangh jauv, yangh jauv mv henv. Maaih Ziouv aac, dongh ninh duqv oix doqc sou yietc kang ziangh liuz, laengz zingh Tin-Hungh ih zanc ninh aengx bieqc yietc kang hnangv nor, ninh zuqc suiv mingh taux naaiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei dorngx dongh yiem naaiv weic duqv hoqc doqc sou mv deix naaiv baamh gen nyei sou hnangv, mv baac bun ninh aengx duqv maaih qangx hoqc hiuv taux Tin-Hungh camv jienv faaux caux jienv, bun ninh hiuv duqv gorngv bun ninh mv zuqc faix hnyouv, bun ninh mv zuqc ndortv hnyouv dongh ninh benx nyei yiem naaiv baamh gen yie mbuo buangh nyei, mv baac yiem wuov tin-dorngh yie mbuo haih duqv wangc siangx nyei sin zaangc. Nor tov meih ganh orn hnyouv taux naaiv dauh Leiz Jiem Dingh oc, bun ninh mingh taux naaic yaac duqv doqc sou, maaih cong-mengh doqc sou yaac yiem naaic yaac haih duqv hoqc hiuv ziex nyungc gauh longc jienv jiex se hoqc hiuv taux Tin-Hungh camv jienv faaux. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, tov meih ganh ceix en ceix fuqv bun dauh dauh mv zeiz dongh yie mbuo yiem naaiv dongh ninh mbuo duqv jiu tong daaih gorngv daaih nyei, maaih deix fih hnangv nyei dongh ninh mbuo mv duqv jiu tong daaih, ninh mbuo butv baengc fai maaih lamh hnamv, maaih kuonx naanh, maaih zaux kouv yiem hmuangv doic fai ziex nyungc nyei jauv dongh ninh mbuo buangh. Ziouv aac, tov meih ganh tengx ninh mbuo, tengx ninh mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, kaux meih en, kaux meih qaqv yaac kaux meih hatc maaz. Naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv daaih laah mbuo ziangh hoc daaih taux ziangh hoc mv bei ih muonz mbuo yiem lauh deix nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz yietc zungv caux jienv mbuo yiem naaiv taux nqa'haav laai naaiv se tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv oc. Dieh norm leiz-baaix muonz aqv, daaih njiec cingx fin-saeng daaih aqv orqc laah. Dieh norm mbuo aengx buangh zuqc dieh norm gapv-jaaix aqv. Maaih ziex norm gapv-jaaix mbuo jiex daaih, aengx maaih norm gapv-jaaix hnangv daaih maaih lorqc. Yie mbuo mv baac la'kuqv deix gapv-jaaix caux ganh nor fai? Gapv-jaaix caux ganh, gapv-jaaix caux ganh. Nor se tov Tin-Hungh ceix fuqv oc mienh muoz. Hnangv nor, bye bye laah, bye bye mienh muoz. Gengh baengh orn nyei oc, bye bye oc, aengx buangh jiex yiem leiz-baaix hmz orqc. se maiv haih goiv yienc. Tin-Hungh nyei hnamv weic oix mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Duqv yienc liuz nyei maengc mbuo ziouc maiv zuqc mietc. Ziouv biux mengh ninh nyei hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc. Haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh duqv siemv ziangh maengc. Duqv Ziouv guangc zuiz, Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo ziouc haih hnamv mienh yaac haih hnamv Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Hnamv Ziouv nyei mienh maiv zuqc aiv jienv Ziouv nyei waac njaaux. Zuov Ziouv zoux nyei, ei Ziouv ziangh nyei se biux mengh hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih lamh hnamv. Oix duqv baengh orn, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Cuotv liuz Yesu, maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux mienh. Kungx Ziouv Yesu zoux jauv bun mbuo mingh taux tin-dorngh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, laengz bun mbuo duqv longx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en ceix njiec daaih bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh duqv siang ziangh maengc. Duqv Ziouv guangc zuiz, zipv Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo ziouc haih hnamv mienh yaac haih hnamv Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc aiv jienv Ziouv nyei waac njaaux. Zuotc Ziouv zoux nyei, ei Ziouv ziangh nyei se biux mengh hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo maaih